Allah, beungoh Jumat nyoe, ukeue nyoe lôn balek. Dok saweue mak sa sakét. Kalon perhatikan jih. Ka 6 buleuen jakrong nyan sabe pakèk. Hai jeuet peugah deungon bak droe. Jakrong sot-sot. Bajèe sot-sot, meutuah that. Iya beuet. Meunyoe hana neubloe bajèe neujok péng, nyoe pat neubeuh. Hadiah beu keu gata meutuah beuh. Meudoa keu lôn neubeuh beuseulamat iman. Beuseulamat iman tadi meudoa bèk kaya hari. Ka bloe bajèe. Nyoe pat jakrong neumeutuah. Nyang kon cakon. Eunteuk nyang bak gurèe eunteuk neubeuet. Nyan keuh nyan harta yang dibawa mati. Lawét nyoe tadeungoe bak gob, harta itu tidak dibawa mati. Beujeuet mè maté kiban cara. Beujeuet tamè maté. Nyan meunan harta dibawa mati. Nyan keuh pangkai akhirat, ayah meutuah. Hana tatumpang langét. Singoh nyang lôn peugah nyoe neureunungkan keudroe. Kemudian, yang terakhir, hayataka qabla mautik, hidupmu sebelum mati. Udép sigohlom maté. Meunyoe ka maté teungku, peue droen, peue lôn, tanyoe meuubah nan. Hana yue lé tanyoe teuka maté. Teungku Yusri, enteuk meuninggai, hana kheun lé Teungku Yusri lé gob, peue jih kheun manyét. Hana kheun lé pawang, hana kheun lé bos, hana kheun lé pak cik, hana kheun lé yah cik, soe cit, manyét. Pejabat, manyét. Teungku Yusri ka meuninggai bèk kheun. Pat meuninggai? Banda Aceh. Manyét ka trok. Langsong manyét. Siat treuk trok manyét. Na siat treuk tamong ambulan dari Banda Aceh keudéh u Sigli. Pat manyét ka trok. Meusidroe na ureueng kheun ka trok Teungku Yusri. Nyan teumé rasa mandum, ureueng peugah dan ureueng deungoe. Kheun Teungku Imum, peutrön manyét dari moto. Hana ureueng kheun, peutrön Teungku Yusri that. Pakon? Karena meunyoe Teungku Yusri jeuet keutrön keudroe. Manyét ibang trön. Peutamong manyét u dalam. Geuragab lé ureueng inong, ureueng inong, aneuk, handai, tolan, jiran, tetangga, nyang mo-mo, nyang beuet-beuet. Meunan lah keujadian. Kaseb, kheun Teungku Imum, kaseb. Grak manyét, tapeumanoe. Oh, na kheun grak Teungku Yusri? Hana. Meunyoe Teungku Yusri jeuet manoe keudroe geuh. Ni perubahan kan? Mubah lom nunggu. Nyan watèe nyan tanyoe teuh, peue na peulaku lé udép jeuet. Nyan keuh watèe nyan beugèt that hubungan ngon gurèe, ngon teungku, ngon teungku imum terutama di gampông. Sabab watèe nyan maté tanyoe teungku, hana tahé bandét tanyoe peumanoe droe teuh. Gurèe peumanoe. Meunyoe roh hana gèt hubungan ngon teungku imum, peue lom peureunah talakèe teupuak teungku imum, nyan teuh meuninggai kiban cara. Bang jak teungku imum, kah lakèe teupuak lôn nyan na. Nyoe ureueng nyang ka maté kah kan? Nyoe kuteupuak kah ureueng nyang teuga na reuncana beudôh. Kah cut ulok-ulok, kalau kupingat ngon peuti. Nyoe ureueng nyang kong peugah bèk kapiep ganja. Ka peutabah keu lôn lom tiba. Kan kan? Dak meukeun kupike keu dosa, han kupeumanoe kah. Kayak manoe keudroe keudéh u krueng. Nyang keu beugèt, beugèt. Beugèt lam gampông, beugèt lam rumoh tangga, beugèt lam gampông. Beugèt ngon Allah, bèk han geutueng lé Allah, nyoe nyang yo teuh lom. Kiban geutueng lé Allah, teuh tapasoe manyét han teurimong lé bumoe. Karena terlampau sombong geutanyoe ureueng jeuet. Karena lam sejarah teungku harôh ureueng han tueng lé bumoe kan lam sejarah. Nyoe meunoe ureueng syik berbagai. Cukup hayut, jameun keu akhé macam model tadeungoe kejadian-kejadian dum. Astaghfirullahalazim. Ka geupeumanoe teungku. Ka lheueh peumanoe, seumayang ramé-ramé. Naif that, barasakon tanyoe hantom taseumayang, tapi ureueng nyoe gob seumayang ateueh geutanyoe. Nyan seumiké laju cara meudoa. Seulama udép tanyoe seumayang lé gob, hana seumayang keudroe. Seulama udép. Watèe ka maté barô seumayang lé gob, droe masa udép hantom taseumayang. Apakah kita akan untung di akhirat? Tentu saja tidak. Itanyong lé ureueng, beuka teungku. Ureueng rajin seumayang nyan, pasti syeuruga? Han. Lôn jaweueb han. Meunyoe pasti han. Kata pasti itu bukan milik manusia. Tapi neubalek teuh inoe, meunyoe ureueng yakin ibadat, gohlom pasti syeuruga. Meunyoe ureueng nyang hantom ibadat, ka pasti neuraka. Soe mungken kaya, ureueng na hareukat ngon ureueng BS, beu-o seuiet. Ka pasti-pasti gasien ureuëng beu seuit. Meunyoe ureuëng na useuha, kon kaya lé, na peue pajoh. Nyoe meunoe peugah lé ureuëng tuha. Ya? Meunyoe na ta-useuha, meunyoe hana ta-useuha, pane atra roti manyang, tapi meunyoe na keureuja, dan kaya taduek seunang. Meunyoe hana takeureuja, kiban cara rot atra dari manyang, tapi meunyoe na useuha dan kaya, insya Allah taduek seunang. Na harapan meunyoe na keureuja. Contoh lôn peugah. Ikheun lé aneuk, "Mak, na lôn neuk." Neubi mak péng 10.000, keupeue meutuah? Awak that Indomie mak meutuah. Keupreh neuk beuet dan geuwoe yah. Yah ka geujak u laôt. Pakon geukheun meunan? Na harapan sabab ayah bunoe ka mita raseuki. Tapi meunyoe ayah rumoh éh-éh mantong tiep-tiep uroe. Neubi mak péng 15.000 keuneuk bloe mi. Preh deh beudôh yah keuh. Peue tapreh? Tapreh beudôh yah keuh keu lé yah lom, kabi keu lôn 10.000. Kujak bloe rukok. Kon nyan. Jadi meunyoe na takeureuja, na useuha, na reuncana, tapeubuet-buet dan sebagainya, ada kemungkinan. Meunoe si ibadat syedara meutuah. Meunyoe na tanyong bak lôn, ureuëng yakin ibadat, pasti syeuruga, meunyoe pasti, han lôn jaweueb pasti lôn. Sabab pakon? Nabi mantong geukheun, "Wala ana adkhulul jannah bi amali illa bi rahmatillahi ta'ala." Lôn han tamong lam syeuruga Allah keucuali deungon rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe nyang payah neumat. Meunyoe meunan, mandum geutanyoe bunoe wajéb ibadat. Karena geupeuduek untuk ibadat, liya'budun, liyasjudun, liya'rifun. Ka. Ibadat wajéb. Ibadah mesti benar, enggak boleh salah. Han beutôi ibadat meunyoe hana iéleumé, maka beuna iéleumé. Hana iéleumé meunyoe hana tamita, maka al-ilmu ya'ti wala yu'ta. Musti tamita iéleumé, musti taseutôt. Beuna unsur keusengajaan tamita iéleumé. Óh na batah jak beuet Teungku Yusri, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, sampai maté batah. Nyang meunan. Wajéb meurunoe, malém na wajéb? Hana wajéb malém. Malém hana wajéb, asai beuna jak beuet. Ka, kana iéleumé. Peue lom tahapan berikutnya? Ikhlas. Ikhlas lillahi ta'ala. Peunteng ikhlas, wajéb ikhlas. Yang bukan karena Allah Subhanahu wa Taala, maka pahalanya nonsen, enggak ada sama sekali. Ka ikhlas. Peue lom, meunyoe nyoe kana mandum meutahap-tahap, maka yang kemudian muncul adalah ridha. Allah akan geuridai ureuëng nyang na ibadat, nyang beutôi ibadah, nyang ikhlas dalam beribadah, Allah akan geuridai. Bukan geuridai, apa yang berikutnya? Rahmat. Allah akan merahmati ureuëng nyang na ibadat, nyang beutôi beribadat, nyang ikhlas dalam beribadat, diridai, kemudian dirahmati. Peureulée rahmat. Hana tamong syeuruga geupeugah lé Nabi, keucuali deungon rahmat Allah. Meunyoe meunan syeuruga nyan rahmat Allah. Neukheun lé Allah bak syeuruga. Geuceurita lé Nabi, "Innakil jannah rahmati." Sesungguhnya gata hai syeuruga rahmat lôn. "Arhamu biki man asya." Akan lôn rahmati soe mantong nyang lôn keuheundaki lewat gata. "Wa innakin nar azabi." Gata hai neuraka, teumpat azeub lôn. "U'adzibu biki man asya." Akan lôn azeub soe mantong nyang lôn keuheundaki lewat gata pula. Ubena geutanyoe mandum malam nyoe, "Ya Allah, kamoe mohon bak Droeneuh, neubi syeuruga keu kamoe." Ureuëng syiek meutuwah ayah nyang berbahagia. Geuwanti-wanti lé Nabi sabe. Jameun kon Nabi khawatir keu geutanyoe. Pakon tapeugét acara nyoe? Supaya aneuk-aneuk geutanyoe mandum ituri Nabi. Meunyoe roh hana lé mulod teungku, sithon, 2 thon sampai 5 thon, ini dilupakan semuanya. Hana soe teupeue lé. Na sidroe ureuëng kasih aneuk miet. Sayang that-that Rasulullah tanyong. Dari lahé umat geuhôi. Ummati, ummati, ummati. Watée ka udeb Nabi nyoe uroe malam teumike keu umat, bukan untuk keluarga. Menjelang wafeuet Nabi nyoe bak Allah Subhanahu wa Taala, mulutnya komat-kamit. Sahabat geuteupeue melalui babah Nabi cara mét-mét babah. Ummati, ummati, ummati. Ummati, Usikum bis-salah. Umat lôn, umat lôn, taseumbahyang meudum mantong lôn di dalam donya nyoe. Geunab-nab uroe umat lôn nyoe dipeubuet desya. Meunyoe tan lé lôn singoh lam donya nyoe, umat lôn nyoe pasti peubuet durhaka. Meunyoe tan lé lôn singoh lam donya nyoe, tieb-tieb uroe umat lôn nyoe dipeubuet desya. Ummati, as-salah. Geupeuingat seumayang sabé lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ureueng syik bak meutuah ayah yang berbahagia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geupeulahé lé Allah lam donya sebagai rahmatan lil alamin. Geukheun lé Allah dalam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka," nyoe keu Nabi kheun. Hana kamoe utus gata. Ya. Nyan ka nyan nyang meununjuk keu Muhammad. "Wa ma arsalnaka," hana kamoe utus gata, hai Muhammad. Keupeue jeuet utus? "Illa rahmatan lil alamin." Melainkan menjadi rahmat bagi semesta alam. Allah hana geucok faedah bak lahé Nabi, kon keu Allah rahmat bagi semesta alam. Nyang koh, nyang toh kheun alam, nyang kheun Allah. Allah kheun alam. Allah zat nyang sempurna, laisa kamitslihi syai'un. Allah kon ureueng, Teungku. Allah kon ureueng. Walaupun kana ureueng peugah, Tuhan itu bukan orang Arab. Meunyoe kon orang Arab, berarti orang ajam. Murtad. Nyang keu peureulèe ileumèe tauhid, peureulèe taduek-duek nireng gurèe. Allah Khalik, geutanyoe makhluk. Allah pencipta, kita yang diciptakan. Mi, peue ka teungeut nyoe? Mana tanyong-tanyong keuneuk ureueng. Lôn tanyong bak droe syedara meutuah. Hai. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipeugah lé awak nyoe Allah i langèt, nyo. Nyo. Pat cit? Pat cit? Nyoe keuh lagèe nyoe masalah ngon teuntèe lagèe. Na dosen sidroe tanyong bak mahasiswa. "Kamu punya Tuhan ndak?" "Ada, Pak." "Di mana?" "Tuhan Allah itu nggak punya tempat, Pak." "Eh, nggak ada tempat?" "Nggak ada, Pak." "Kalau Tuhan Bapak?" "Tuhan saya di atas." "Berarti Tuhan kamu tidak ada karena tidak punya tempat." Nyai peurunoe keuneuk droeneuh. Neujok jak beuet. Bèk meuramah. Boh meunyoe tapeugah Tuhan di atas aras. Neujaweueb ibu, droeneuh jak beuet. Aras soe peugöt? Jaweueb lah, bèk bangai gob. Aras soe peugöt? Tuhan. Jaweueb ju, bah masalah. Meunyoe salah, tapeubeutôi. Aras soe peugöt? Tuhan. Soe awai na Tuhan ngon aras? Kamoe teulom. Soe awai na Tuhan ngon aras? Awai na Tuhan. Maka, langèt ngon Tuhan soe awai na? Peue Tuhan peujeuet langèt, peue langèt peujeuet Tuhan? Tuhan peujeuet lah. Lat batat kayèe batèe geupeujeuet lé Allah. Langèt gohlom na, aras gohlom na, kursi gohlom na, sapeue-sapeue gohlom na. Allah ka na gohlom. Allah ka na. Allah ka. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Ka aras gohlom na. Ipeugah lé awak nyoe, Tuhan di ateueh aras. Man aras gohlom na, Tuhan ka na. Yoh gohlom na aras ka na teuga Tuhan ipeugah ateueh aras. Pat geuduek Tuhan? Peue rumoh nèk jih? Nyan meunan mi. Nyan secara gasa biu sagai. Ya, nyang peureulèe beumanyang tauhid, nyan jak bak gurèe jak beuet. Lam dakwah hana, hanjeuet tameurusan gata nyan. Ya teuh. Ya, teubiet oh tameuceukeuk keu Tuhan, takot salah habéh teuh. Igoe sineuk kon tatanyong, ta Allah. Ya, awak nyan igoe peue tanèk? Igoe, igoe. Neuturi igoe kan? Igoe inoe peue kheun, peue igoe. Igoe. Nyan igoe. Anta Allah. Sineuk geucopot lé Allah, gantoe igoe palsu, hana meurasa meukeunong. Nyan na ithée kuntong. Meunyoe habéh meusaboh babah, kiban? Pisang na sijeuem habéh dipajoh. Oh, tapasang igoe palsu, namanya saja palsu. Watée taôn pisang meu'on igoe. Malam nyoe rot taéh hana tapinah, khok batok tiga nyoe lam pruet igoe. Payah operasi. Dokto seudai operasi, seudai khém. Pakon jeuet rot lam pruet droe igoe. Surok keu malam nyan. Rot keunoe. Ka lheueh operasi jok pulai igoe. Rot rumoh ipeugah lé aneuk, "Ayah, nyan den pinah igoe lah." Ka pinah teuk. Baleueng mulod mandum. Keuluwa sikat igoe. Sie-sie meukeumah bak igoe palsu tu. Geupeuduek di meja. Ipeuplueng lé tikoh. Lam kawöh ipatui sak. Ka gadôh lé igoe. Memang meunyoe kon ata Allah sapeue kan. Nyan mantong, nyan mantong bék lé peulaén. Maka bék ya peugah beukeun-keun keu Tuhan. Meupaloe teungku nyang keujeuet ureuëng droeneuh, ureuëng syiek lôn jaroe 10 tulée. Nyoe pakat, nyoe peuingat, kon peurunoe. Hana mungken bak mimbar nyoe tapeurunoe ureuëng. Dan lôn kon ureuëng peurunoe gob, hana carông. Tajak beuet syedara meutuah. Beuna beuet, beuyakin neubeuet. Maté lam meurunoe geubri pahala syahid lé Allah. Entah bak gurée dan neubeuet. Tahabah mantong geubri pahala lé Allah. Kiban tahabah, hai trok teumpat beuet jiteungeut tanyoe. Sijeuem beuet, siteungoh jeuem teungeut meunan. Ladôm jeuet bubé raya jumah. Ya. Lhée goe ureuëng hai teungku ka malée seumeubeuet. Trok keudeh ya Allah bék maté. Nyan tanyoe ya beuet. Peunteng ileumèe. Ha, jadi ureuëng syiek bak meutuah nyang berbahagia, man Nabi na carông Teungku Yusri, soe peugah bangai. Nyoe na ureuëng peugah Nabi bangai, ni bi penjelasan bak ureuëng peugah nyan. Man Nabi hana sikula, man peue meuncéh na sikula carông. Man pakon Nabi hana sikula, peue pandai sikula jameun. Nabi tidak perlu pandai membaca. Nah, Nabi hana geutumuléh, man keupeue geutumuléh Nabi, keu soe kirém surat? Nabi hana peureulée carông tumuléh dan baca, karena menulis dan membaca merupakan alat. Alat peue? Alat untuk mencapai target. Target peue? Targetnya kepintaran. Nabi ka na bak target, hana lé peureulée alat. Miseu contoh, sidroe ureuëng lam bot bak teungoh laôt. Hanjeuet tateungoh darat, nyan hana peulampong. Tiek peulampong gobnyan untuk geumeulangoe. Tapi na sidroe ureuëng 10 kilometer lam laôt jeuet geumeulangoe, meugeupeu alat. Ureuëng ék u, hanjeuet ék u meunyo hana seureungkreut. Nyan seureungkreut kheun dara. Saban bahasa nyang sikrek. Man saboh Aceh saban, seureungkreut. Bahasa Inggris. Na ureuëng nyang tiba-tiba teu ka ba peucok u, ka hana peureulée seureungkreut, hana peureulée alat keu nyan, cit ka trok udeb. Nabi tidak perlu pandai membaca. Karena tujuan pandai baca supaya pintar. Tujuan carông tumuléh supaya pintar. Nabi sudah duluan ada pada target, karena ka carông, ka pintar. Nggak perlu lagi alat. Nyang meunan. Beugah sigoe bak nyang meunan. Nyang meunan mi. Nabi cit carông. Dari lahé kon beda teungku. Ma Nabi manusia cit? Iya, Nabi juga manusia. Maksudnya ada sifat basyariah. Nabi na jaroe, na gaki, na makan, na minum, na meurumoh tangga, na istirahat, na hareukat. Nyan saban. Tapi meunyo tateliti lé tanyoe per item, itu juga beda. Nabi geumita raseuki hana tom geupuwoe meunyo kon nyang haleue. Beda lom geutanyoe. Geutanyoe asai kana hana ya peuko teuh. Ka. Mata Nabi na, mata tanyoe na, peue na saban, hana. Sinar bola mata Nabi tajam. Tidak pernah melihat kecuali yang benar. Yang benar. Han geupeugah babah. Meunyoe nyang geupeugah nyan hana faedah. Beda lom. Maksud Nabi manusia, beliau itu adalah basyarun la kal basyar. Manusia nyang hana saban ngon manusia laén. Ya, meunan. Tapeugah di inoe hana saban. Geupeulahé lé Allah sebagai rahmatan lil alamin, nyang ka hana saban. Nyang hana saban ilée. Lam kandungan bunda geuh hana cerewet. Aminah hana sakét pruet watée mumè keu Nabi lagée sakét pruet inong teuh. Barang apoe inong, teumasok inong ureuëng peugah. Inong tanyoe watée mumè, muntah, sakét ulée, mulok-ulok. Saya ka mumè. Lén beu-o. Ruti meunan mumang. Cut bang piep rukok di dalam rumoh. Neuteubiet, neuteubiet, muntah aku. Hanjeuet com sapeue teungoh mumè. Hana minah. Bidan inong tanyoe mumè, bidan gampông. Bidan melahirkan Aminah geukirém lé Allah. Geukirém lé Allah Taala nyan bidan untuk lahé Nabi Muhammad. Watée ka lahé keu donya, ka lheueh meupeusunat. Ci tunyok jaroe lam kawan lahé ka lheueh peusunat, ci tunyok, ci jak keunoe. Pakon ka lheueh geupeusunat? Bék roh meupeusunat dudoe. Pakon bék peusunat dudoe? Bék roh campur tangan manusia. Mudah-mudahan hana kureueng sopan tanyoe terhadap Rasulullah tameuceukat nyoe, bék sempat jak mat-mat meunalée Nabi lé gob. Maka lahé meugom Nabi. Ata tanyoe hana masalah, barangkasoe jeuet koh. Ngon barangkapeue jeuet koh. Hana sikit gunting, parang tan. Dan watée lahé Nabi, bunda geuh hana diseutôt darah wiladah. Ya, hana darah keutuban, hana. Nyan kiban saban, nyan mantong neupeutupat ka jeuet. Paih lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bri wangi. Hana rumoh lagée rumoh keuluwarga Nabi watée lahé Nabi lam donya nyoe, lagée na listrik meusaboh rumoh meucahaya teungku. Bahkan cahaya nyan jiteubiet langsong mi nyan san teumbôh bubông nyan. Keudeh u luar angkasa keudeh, mutôb keudeh trôk bak aras. Siapa ada manusia demikian? Sampai geupike lé Abdul Muthalib, peue tutong rumoh nyan meucahaya teungku. Nyang inan keu watée geukalon cahaya nyan mantong, teugleng mata Abdul Muthalib. Ini sesuatu yang beda. Le lahé aneuëk Abdul Muthalib, leubeh kureueng 10 boh aneuëk Abdul Muthalib. Nyan cucoe lahé. Hana saban bak aneuëk geuh nyan. Nyoe, maka cukup sayang Abdul Muthalib terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah mereka tidak menceritakan, tidak mendengar cerita-cerita yang begini sehingga berani teungku ipeuhina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nyoe rahmat Allah keu geutanyoe teungku meutuah. Meudoa uroe malam ibu meutuah, beumeuteumé tamong lam syeuruga, beumeuteumé ngieng wajah Nabi di akhirat singoh. Ureuëng nyang meucintai Nabi, insya Allah sajan Nabi lam syeuruga. "Man ahabbani," soe mantong nyang dicintai lôn. Ka lheueh lôn peugah meunoe, lôn jelaskan bagaimana cinta. Bukan hanya mendengar namanya saja. Kon hanya mencintai tok, tajak pajoh-pajoh mulod, kon. Tapi lebih jauh daripada itu adalah geutanyoe berusaha dan berusaha, tameulakée doa lom bak Allah beu-ék, tapeubuet nyang geuyue lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mencintai Nabi. Tapatéh, tapeucaya dan taturi soe Nabi. Nabi nyoe soe, lahé pat, wafeuet pat, peue buet geuh. Nyang meunan. Beuleungkap tateupeue. Kana ma'i fil jannah. Adalah ia nanti besertaku di dalam syurga. Nyoe mi, ayah berbahagia. Nyang meunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka lahé u donya mi. Sehingga bak dayah kayém tadeungoe yah. Ikheun lé aneuëk tanyoe. Lam yang talim qattu ta, kheun buk bék-bék deungoe. Lam yang talim qattu taha mutlaqan abada wa mata sa'aba as. Sidroe gohlom. Lam fi mada zamani minhu dawabu falam tahruk wa ma waqa'a zubabatun abadan fi jismihil hasani bi khalfihi ka amami ru'yatun thabatat wa la yura asyru bauli minhu fi alani wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wa la yara dhilluhu fi syamsi dhu fatani. Karfahu qara'alata qauman idza jalasu indal wiladati sibyan dzambi mutatani. Hazil khasaisu fafadha takun amina min syarri nari wa surraqi wa min mihani. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zaman sepanjang masa. Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina, lalat jamoe pih hantom roh, nibak tuboh nyang mulia. Nyan meunyoe tanyan salah, Teungku. Ka jameun ka kitab-kitab nyan geutot lé ulama, tanyoe-tanyoe geupriek babah teuh. Neujak lé rata dayah keu lé namiet teuh. Bahkan droe gurée-gurée geukheun até. Nyan óh nan mantong-mantong ka seungkat nafah teuh. Ureuëng-ureuëng nyang beusaban droe ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi hantom neumeulumpoe. Itanyoe cit raja lumpoe. Peue lom na reuncana jak bloe leumo teungoh, uroe na lumpoe teuh. Lam keudè kupi gob 5 minét teungeut na lumpoe lé boh. Nabi hantom neumeulumpoe. Keu lumpoe meunan lah. Mangko na lumpoe Nabi, mimpi Rasul itu wahyu Allah. Mampu mana nyan? Lam yahtalim, ka susah mutlaqan abada, ihtalama, yahtalimu, ihtilaman. Nabi tidak pernah mimpi bercinta. Nabi hantom geumeumeulumpoe pacaran ngon inong gob, enggak pernah. Nabi hantom neumeulumpoe. Malam uroe seulama-lama, meuseumeungeut hana. Hana geutanyoe. Wah. Han tatôb babah. Wah. Malam ya gogo. Dipike awak nyoe ka bingkeng. Wah. Muhah dia apa? Meuseumeungeut Nabi bitat. Nibak zaman sepanjang masa, sabe-sabe laju hana. Binatang kleuet hantom jiplueng, pajan keujadian. Beurangkajan keujadian, binatang nyang liar-liar jinak di hadapan beliau. Pernah mantong manyak Nabi, gohlom jeuet keu rasul, benti dipeugah, "Man Nabi Teungku Idris?" Beukah, mantong manyak. Geuangkat jeuet keu rasul oleh Allah Subhanahu wa Taala bak umu 40. Watée mantong geurawat lé Halimatus Sa'diyah ban jeuet geujak mantong Nabi nyoe. Ata lé Halimatus Sa'diyah dua goe rawat. Kali pertama 2 tahun, kali kedua 2 tahun lagi. Pakon jeuet keudua goe? Geulakée sigoe treuk. Pakon jeuet geulakée? Karena makmu cara geuudeb lam rumoh tangga seulama na Nabi Muhammad di dalam. Mulialah Halimatus Sa'diyah gara-gara mulia Nabi. Pakon mulia geutanyoe nyoe, keu umat geutanyoe. Khaira ummah. Pakon? Karena geutanyoe umat Nabi Muhammad. Bèk neukira kiban, hadirin yang berbahagia. Maka watée nyan Nabi geumeu'en keudéh u likot rumoh. Bukét jak lagée nyoe, lagée reuntô bukét lagée nyoe. Nabi geujak-jak. Banyak kan beliau itu sering merenung tentang alam jagat raya ini. Geukalon gunong, geukalon bukét, Nabi meungangguk-angguk, pasti ada yang menciptakan. Geukalon ie laôt, pasti ada yang menciptakan. Gak mungkin terjadi sendirinya. Nyoe keumeunang dari banyak. Sehingga itulah binatang buas, itok-tok ngon Nabi. Geukalon lé Syaima. Syaima aneuk Halimatus Sa'diyah. Geutawök mak, "Mama! Adék Muhammad, mak!" Geuplueng Halimah teungoh keureuja deungoe. Geutiek buet-buet. Karena Muhammad sayang that lé Halimah. Bak geukalon binatang teungoh toe-toe laju ngon Nabi. Teumakot that. Pakri aneuk gob. Tapi kemudian pelan-pelan beliau tertahan dari pelarian, geudong geunikmati. Rupanya binatang nyan toe-toe ngon Nabi, disujud ikeue Nabi. Maséh ulée Halimah, ie mata ru. Mulia that manyak nyoe, soe Muhammad nyoe? Ada apa ini? Watée phon geucok Nabi Muhammad, phon ka aneh bak geuhnyan. Geukalon meucahaya, ada sesuatu cahaya bak teumpat éh Nabi. Maka jih meukumat that até Halimatus Sa'diyah. Bak kalon nyan ka meutamah yakin. Tiep-tiep uroe na saja nyang aneh nyang kalon lé Halimatus Sa'diyah. Isujud ikeue Nabi. Pakon? Pakon mi keu isujud ikeue Nabi? Binatang-binatang nyan iteupeue lé jih bahwa meunyoe hana Nabi Muhammad, jih hana. Hana jih. Ureuëng po binatang hana iteupeue. Manusia deuh hana iteupeue. Tapi binatang iteupeue, meunyoe hana Nabi Muhammad, jih hana. Maka hai plueng. Itanyoe leumo-leumo rot. Takoh eumpeuen keudroe. Tapeugah ue beulaga. Tapeumanoe lam bila peureulée, tasuleueng lom peuleumô agam, tasuleueng eumpeuen lom, tamat-mat lom. Bak saboh watée lé peue beureugain meutumpôk lawée takan. Prap, ipeuduek teukrek. Tapi Nabi Muhammad, nyang keu binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina. Lalat jamok hantom rhot, hai dong jamok meutuboh. Itanyoe tatot ubak jamok, itamong jamok ateueh tangke ubak jamok, idong na peulak. Kiban tapeugah hai that. Lalat jameuk pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Man keue ngon likot deuh neukalon peue arti nyan? Keue ngon likot deuh neukalon hana teusöm bak Maulana. Keujadian jameun masa Nabi Adam kon geuteu'oh lé Nabi. Makna keue ngon likot, nyang likot kon na pakai ceureumen bak rueng Nabi, bèk salah muphom. Keujadian masa Nabi Adam geuteu'oh lé Nabi. Keue trok ngon uroe nyoe geuteu'oh. Maka jih geukheun lé Nabi, jameun ilèe geukheun, "Sayati ala ummati zamanun." Lagi akan datang saboh zameun bagi umat lôn. Meuhana peugah, hana pakai kalimat nyan. Kon watèe nyan keujadian, lagi akan datang. Nyang meunan. Ukeue keudeh keujadian nyang keu masa bansa jinoe, sampoe bansa jinoe. Lagi akan datang saboh zameun ateueh umat lôn. Peue nyang akan datang nyan? "La yabqa minal Islam illa ismuh." Hana kekal bagi Islam kecuali namanya saja, tinggai nan Teungku meutuah. Lawét nyoe neukalon dum keujahatan-keujahatan dek KTP ureueng Islam. Ban-ban nyoe saboh daerah di Aceh, diculik aneuk inong gob, diperkosa sampai 15 droe diperkosa. Aneuk Islam mandum-mandum. Nyang keu beuhati-hati aneuk dara droeneuh. Di ka teulak na yo beukhawatir neubi ho ka jak aneuk lôn. Nyan dum ka buet ureueng Islam. Awak cue leumo gob daripada KTP Islam. Pejabat-pejabat nyang korupsi péng negara Islam. Mandum Islam. Ureueng peuplueng inong janda gob Islam cit. Islam. "Wala yabqa minal Quran illa darsuh." Hana kekal bagi Al-Quran kecuali meudrah mantong. Musabaqah di mana-mana. Tapi gohlom teuntèe hukum-hukum Allah dalam Al-Quran jeuet tapeugah mandum. Gohlom teuntèe, ya, yang berbagai. Teuh kai peugah radikal, kai peugah ekstrem, kai peugah intoleran. Ureueng nyang sigoe rot meukeue kafé, hana jeuet lé takheun kafé. Meusé lewat kafé keu rumoh, payah takheun, "Piôh nyang mulia." Nyang meunan sansa. Ka meukerat. Ureueng syiek bak meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Namun demikian, geutanyoe Islam tidak diajarkan untuk mengganggu orang lain. Jaga kedamaian. Kiban cara beukeharmonisan di antara geutanyoe. Uji kon ureueng agama Islam, itu urusan dia. Nyang keu urusan geutanyoe nyan. Geutanyoe beutingat teuh, "Lakum dinukum waliyadin." Iji kiban ka yakin di agama ju, bèk ganggu gob agama, dan orang itu jangan mengganggu kita beragama. Nyang meunan jaga. Ureueng syiek bak meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, keue ngon likot deuh neukalon hana teusöm bak Maulana. Neutoh ié èk beuka santan. Kiban beuka santan, peue meusantan? Hana beukas, ndak tahu di mana. Nabi watèe geuboh hajat jiôh keudeh geujak sopan that beliau. Keu lagèe geutanyoe, bak-bak binéh poh rot. Na poh jaga inan ju teutrang. Jameun meunyoe daerah-daerah gob nyoe, daerah nyang teunoe, daerah gob. Nyang na blang, na lueng gleh, bak-bak binéh lueng, teuduek-duek ureueng meunoe watèe meugreb, ah. Geukab ija sa, wah. Iya, jukôh tajam-tajam, wih, tu, ideh na ureueng meunoe ideh, ngon troe tamola bah gob. Watèe lewat ureueng ngon honda, han geubeudôh hireuen teuh. Pakon han geubeudôh meude, pakon han geukoh wéh ula. Enteuk ka jeuet tasambong geutanyoe. Watèe lewat ureueng sa beu lampu honda. Kon geubeudôh. Geucok ija geukab meunoe, geutôp muka. Geutôp muka, keupeue geutôp muka, bèk deuh kalon ureueng lewat. Ureueng lewat nyan deuh kalon nyan geutôp gura. Adab buang hajat saja tidak paham. Nyang meunan mi. Nabi geuboh hajat jiôh that-that geujak deungoe. Nyan saboh. Na pernah keujadian sigoe, Nabi ingin buang hajat. Ka meukarat deungoe nyan, kiban meukarat, artinya ngon teumpat boh hajat jiôh. Tapi geuteupeue lé Allah Subhanahu wa Taala, bak kayèe nyan geutulak ukeue Nabi. Bak kayèe nyang sampéng uneuen, nyang sampéng wie, nyang di depan, nyang di belakang, sehingga bak kayèe nyan ka meukeulileng, Nabi tinggai lam teungoh. Geuboh hajat Nabi. Oh, ka lheueh geuboh hajat Nabi, geutarek pulang bak kayèe nyan mudah bagi Allah Subhanahu wa Taala. Kotoran Nabi hana inan. Ho ija. Ka geupinah bak kayèe, nyang kotoran nyan hana inan. Ho ija. Rupanya kotoran Nabi diuet lé bumoe Allah. Kiban cara tanyoe tapeugah droe saban ngon Rasulullah. Diuet lé bumoe Allah kotoran Nabi. Ata geutanyoe sampai ubé asam tinggai hai pajoh. Mantong na peutupat ka jeuet. Paih lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beu wangi. Hana rumoh lagèe rumoh keuluwarga Nabi watèe lahé Nabi lam donya nyoe, lagée na listrik meusaboh rumoh meucahaya teungku. Bahkan cahaya nyan jiteubiet langsong mi nyan san teumbôh bubông nyan. Keudeh u luar angkasa keudeh, mutôb keudeh trôk bak aras. Siapa ada manusia demikian? Sampai geupike lé Abdul Muthalib peue tutong rumoh nyan meucahaya teungku. Nyang inan watée geukalon cahaya nyan mantong teugleng mata Abdul Muthalib. Ini sesuatu yang beda. Le lahé aneuëk Abdul Muthalib, leubeh kureueng 10 boh aneuëk Abdul Muthalib. Nyan cucoe lahé. Hana saban bak aneuëk geuh nyan. Nyoe, maka cukup sayang Abdul Muthalib terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah mereka tidak menceritakan, tidak mendengar cerita-cerita yang begini sehingga berani teungku ipeuhina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nyoe rahmat Allah keu geutanyoe teungku meutuah. Meudoa uroe malam ibu meutuah, beumeuteumé tamong lam syeuruga, beumeuteumé ngieng wajah Nabi di akhirat singoh. Ureuëng nyang meucintai Nabi, insya Allah sajan Nabi lam syeuruga. "Man ahabbani," soe mantong nyang dicintai lôn. Ka lheueh lôn peugah meunoe, lôn jelaskan bagaimana cinta. Bukan hanya mendengar namanya saja, bukan hanya mencintai tok, kayak pajoh-pajoh mulut, kan. Tapi lebih jauh daripada itu adalah geutanyoe berusaha dan berusaha tameulakée doa lom bak Allah beu-ék tapeubuet nyang geuyue lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang mencintai Nabi. Tapatéh, tapeucaya dan taturi soe Nabi. Nabi nyoe soe, lahé pat, wafeuet pat, peue buet geuh. Nyang meunan. Beuleungkap tateupeue. "Kana ma'i fil jannah," adalah ia nanti besertaku di dalam syurga. Nyoe mi, ayah berbahagia. Nyang meunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka lahé u donya mi. Sehingga bak dayah kayém tadeungoe yah, ikheun lé aneuëk tanyoe, "Lam yantalim qattu ta," kheun bôk bèk-bèk deungoe. "Lam yantalim qattu taha mutlaqan abada wa mata sa'aba as." Sidroe gohlom. "Lam fi mada zamani minhu dawabu falam tahruk wa ma waqa'a zubabatun abadan fi jismihil hasani bi khalfihi ka amami ru'yatun thabatat wa la yura asru bauli minhu fi alani wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wa la yura dhilluhu fi syamsi dhu fatani." Karfahu qara'alata qauman idza jalasu indal wiladati sibyan dzambi mutatani. Hazil khasaisu fafadha takun amina min syarri nari wa surraqi wa min mihani. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zaman sipanjang masa. Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina, lalat jamoe pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Nyang meunyoe ata nyan salah teungku. Ka jameun ka kitab-kitab nyan geutot lé ulama, tanyoe-tanyoe geupriek babah teuh. Neujak lé rata dayah keu lé namiet teuh. Bahkan droe gurée-gurée geukheun ata. Nyang 'oh nan mantong-mantong ka seungkak nafah teuh. Ureuëng-ureuëng nyang beusaban droe ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi hantom neumeulumpoe. Itanyoe cit raja lumpoe. Peue lom na reuncana jak bloe lumbôi teuh, uroe na lumpoe teuh. Lam keudè kupi gob 5 minét teungeut na lumpoe lé boh. Nabi hantom neumeulumpoe. Keu lumpoe meunan lah. Mangko na lumpoe Nabi, mimpi Rasul itu wahyu Allah. Mampu mana nyan? Lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada, ihtalama, yahtalimu, ihtilaman. Nabi tidak pernah mimpi bercinta. Nabi hantom geumeumeulumpoe pacaran ngon inong gob, enggak pernah. Nabi hantom neumeulumpoe. Malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup hana. Hana geutanyoe. Oh. Han tatôb babah. Malam ya gogo. Dipike awak nyoe ka bingkeng. Muhah dia apa? Meuseumeungeup Nabi pih tan. Nibak zaman sepanjang masa, sabe-sabe laju hana. Binatang kleuet hantom jiplueng, pajan keujadian. Beurangkajan keujadian, binatang nyang liar-liar jinak di hadapan beliau. Pernah mantong manyak Nabi, gohlom jeuet keu rasul, benti dipeugah, "Man Nabi Teungku Idris?" Beukah, mantong manyak. Geuangkat jeuet keu rasul oleh Allah Subhanahu wa Taala bak umu 40. Watée mantong geurawat lé Halimatus Sa'diyah ban jeuet geujak mantong Nabi nyoe. Ata lé Halimatus Sa'diyah dua goe rawat. Kali pertama 2 tahun, kali kedua 2 tahun lagi. Pakon jeuet keudua goe? Geulakée sigoe teuk. Pakon jeuet geulakée? Karena makmu cara geuudeb lam rumoh tangga seulama na Nabi Muhammad di dalam. Mulialah Halimatus Sa'diyah gara-gara mulia Nabi. Pakon mulia geutanyoe nyoe, gét umat geutanyoe. Khaira ummah. Pakon? Karena geutanyoe umat Nabi Muhammad. Bèk neukira kiban, hadirin yang berbahagia. Maka watée nyan Nabi geumeu'en keudéh u likot rumoh. Bukét lagée nyoe, lagée reuntô bukét lagée nyoe. Nabi geujak-jak. Banyak kan beliau itu sering merenung tentang alam jagat raya ini. Geukalon gunong, geukalon bukét, Nabi meungangguk-angguk, pasti ada yang menciptakan. Geukalon ié laôt, pasti ada yang menciptakan. Gak mungkin terjadi sendirinya. Nyoe keumeunang dari banyak. Sehingga itulah binatang buas, itok toe ngon Nabi. Geukalon lé Syaima. Syaima aneuk Halimatus Sa'diyah. Geutawök mak, "Mama! Adék Muhammad, mak!" Geuplueng Halimah teungoh keureuja deungoe. Geutiek buet-buet karena Muhammad sayang that lé Halimah. Bak geukalon binatang teungoh toe-toe laju ngon Nabi. Teumakot that. Pakri aneuk gob. Tapi kemudian pelan-pelan beliau tertahan dari pelarian, geudong geunikmati. Rupanya binatang nyan toe-toe ngon Nabi, disujud ikeue Nabi. Maséh ulée Halimah, ié mata ru. Mulia that manyak nyoe, soe Muhammad nyoe? Ada apa ini? Watée phon geucok Nabi Muhammad, phon ka aneh bak geuhnyan. Geukalon meucahaya, ada sesuatu cahaya bak teumpat éh Nabi. Maka jih meukumat that até Halimatus Sa'diyah. Bak kalon nyan ka meutamah yakin. Tiep-tiep uroe na saja nyang aneh nyang kalon lé Halimatus Sa'diyah. Isujud ikeue Nabi. Pakon? Pakon mi keu isujud ikeue Nabi? Binatang-binatang nyan iteupeue lé jih bahwa meunyoe hana Nabi Muhammad, jih hana. Hana jih. Ureuëng po binatang hana iteupeue. Manusia deuh hana iteupeue. Tapi binatang iteupeue, meunyoe hana Nabi Muhammad, jih hana. Maka hai plueng. Geutanyoe leumo-leumo rot. Takoh eumpeuen keudroe. Tapeugah ueh beulaga. Tapeumanoe lom bila peureulée, tasuleueng lom, peuleumo agam tasuleueng eumpeuen lom, tamat-mat lom. Bak saboh watée lé peue beureugain meutumpôk lawée takan. Prap, ipeuduek teukrek. Tapi Nabi Muhammad, nyang keu binatang kleueh hantom jiplueng, jimeuteumeung ngon Saidina. Lalat jamok hantom rhot, hai dong jamok meutuboh. Itanyoe tatot ubak jamok, itamong jamok ateueh tangke ubak jamok idong na peulak. Kiban tapeugah hayeue that. Lalat jamok pih hantom rhoh nibak tuboh nyang mulia. Man keue ngon likot deuh neukalon peue arti nyan? Keue ngon likot deuh neukalon hana teusom bak Maulana. Keujadian jameun masa Nabi Adam kon geuteuoh lé Nabi. Makna keue ngon likot, nyang likot kon na pakai ceureumen bak rueng Nabi, bék salah muphom. Keujadian masa Nabi Adam geuteuoh lé Nabi. Keu trok ngon uroe nyoe geuteuoh. Maka jih geukheun lé Nabi, jameun ilée kheun, "Sayati ala ummati zamanun." Lagi akan datang saboh zameun bagi umat lôn. Meuhana peugah, hana pakai kalimat nyan. Kon watée nyan keujadian, lagi akan datang. Nyang meunan. Ukeue keudeh keujadian nyang keu masa bansa jinoe, sampoe bansa jinoe. Lagi akan datang saboh zameun ateueh umat lôn. Peue nyang akan datang nyan? "La yabqa minal Islam illa ismuh." Hana kekal bagi Islam kecuali namanya saja, tinggai nan teungku meutuah. Lawét nyoe neukalon dum keujahatan-keujahatan dedek geudepe ureuëng Islam. Ban-ban nyoe saboh daerah di Aceh, diculik aneuk inong gob, diperkosa sampai 15 droe diperkosa. Aneuk Islam mandum-mandum. Nyang keu beuhati-hati aneuk dara droeneuh. Di ka teulak na yo beukhawatir neubi ho ka jak aneuk lôn. Nyan dum ka buet ureuëng Islam. Awak cue leumo gob tapeuriksa KTP Islam. Pejabat-pejabat nyang korupsi péng negara Islam. Mandum Islam. Ureuëng peuplueng inong janda gob Islam cit. Islam. "Wala yabqa minal Qur'an illa darsuh." Hana kekal bagi Al-Quran kecuali meudrah mantong. Musabaqah di mana-mana. Tapi gohlom teuntée hukum-hukum Allah dalam Al-Quran jeuet peugah mandum. Gohlom teuntée, ya, yang berbahagia. Teukai peugah radikal, kai peugah ekstrem. Kai peugah intoleran. Ureueng nyan sigoe rhôn meukeu kafé, han jeuet lé takheun kafé. Meusé lewat kafé keu rumoh, payah takheun, "Piôh nyang mulia." Nyan meunan sang-sang. Ka meukarat. Ureueng chik bak meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Namun demikian, geutanyoe Islam tidak diajarkan untuk mengganggu orang lain. Jaga kedamaian. Kiban cara beukeharmonisan di antara geutanyoe. Uji kon ureueng agama Islam, itu urusan dia. Nyang keu urusan geutanyoe nyan. Geutanyoe beutingat teuh, lakum dinukum waliyadin. Iji kiban ka yakin di agama ju, bèk ganggu gob agama, dan orang itu jangan mengganggu kita beragama. Nyan mantong jaga. Ureueng chik bak meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, keu ngon likot di neukalah na teusöm bak Maulana. Neutoh ié èk beuka santan. Kiban beuka santan, peumeusantan. Hana beukas, ndak tahu di mana. Nabi watèe geuboh hajat jiôh keudéh geujak, sopan that beliau. Keu lagèe geutanyoe, bak-bak binéh poh rot. Na poh jaga inan ju teutrang. Jameun meunyoe daerah-daerah gob nyoe, daerah nyang teunoe, daerah gob. Nyang na blang, na lueng gleh, bak-bak binéh lueng, duek-duek ureueng meunoe watèe meugreb, ah. Geukab ija sa, wah. Iya, jukôh tajam-tajam, wih, tu, idéh na ureueng meunoe idéh, ngon troe tamola bah gob. Watèe lewat ureueng ngon honda, han geubeudôh hireuen teuh. Pakon han geubeudôh, dek? Pakon han geukoh wéh ula? Enteuk ka jeuet tasambong tanyan. Watèe lewat ureueng sa beu lampu honda. Kon geubeudôh. Geucok ija geukab meunoe, geutôp muka. Geutôp muka, keupeue geutôp muka, bèk deuh kalon ureueng lewat. Ureueng lewat nyan deuh kalon nyan geutôp muka. Adab buang hajat saja tidak paham. Nyan meunan mi. Nabi geuboh hajat jiôh that-that geujak deungoe. Nyan saboh. Na pernah kejadian sigoe, Nabi ingin buang hajat. Ka meukarat deungoe nyan, kiban meukarat, artinya ngon teumpat boh hajat jiôh. Tapi geuteupeue lé Allah Subhanahu wa Taala, bak kayèe nyan geutulak ukeue Nabi. Bak kayèe nyang sampéng uneuen, nyang sampéng wie, nyang di depan, nyang di belakang, sehingga bak kayèe nyan ka meukeulileng, Nabi tinggai lam teungoh. Geuboh hajat Nabi. Oh, ka lheueh geuboh hajat Nabi, geutarek pulang bak kayèe nyan mudah bagi Allah Subhanahu wa Taala. Kotoran Nabi hana inan. Ho jak. Ka geupinah bak kayèe, nyang kotoran nyan hana inan. Ho jak. Rupanya kotoran Nabi diuet lé bumoe Allah. Kiban cara tanyoe tapeugah droe saban ngon Rasulullah. Diuet lé bumoe Allah kotoran Nabi. Atra geutanyoe sampoe ubé asam tinggai hai pajoh. Teutiek ngon bak tajak-jak WC meukarab-karab bob rot sikrek. Ié lé manok, wah. Manok ni pajoh aju kalon lé. Ijak manok laén lé tanyong. Peue lé nyan? Teungoh peuriksa, peue lé? Lagèe pisang salé ko. Iputoe idong manok. Oh ka. Kon pisang salé nyoe. Nyoe èk, kotoran. Ah, supo, supo. Peureulèe kuci peurasa tiga treuk. Ai, com lé manok. Oi, turi jih. Nyoe èk ata kak pulan. Pakon meunan? Gobnyan kayém pajoh KFC. Nyoe bèe KFC. Kheun lé manok lé lom, bèk kapajoh-pajoh barang kau. Pakon? Gobnyan brok that akai. Takot brok akai kah. Keunan neudeungoe haba ureueng tuha, èk hai pajoh lé manok nyang gobnyan. Tinggai kotoran. Kotoran Nabi diuet lé bumoe Allah Subhanahu wa Taala, ya. Watèe neuduek lam kawan le manyang bahô di Maulana. Yoh wiladah tan meuligan, ka lheueh meukhatan yoh masana. Watèe neuduek lam kawan le manyang bahô di Maulana. Artinya kon teusuet bahô. Meuwibawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka lheueh meukhatan yoh masana. Luar biasa Teungku meutuah. Nyang meunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wa la yara dhilluhu fi syamsi dzu fatani. Hati Nabi hantom teungeut, nyang na teupé cit dua mata, mubayang tan dalam uroe, hireuen laloe soe nyang kalon rupa. Hati Nabi hantom teungeut, nyang na teupé dua mata. Hati jaga, mata teupé untuk buka bagah. Itanyoe mata teuh, ureueng teungeut, ngon hék teupeue. Watèe Nabi keujadian dalam guha, guha Sur sigoe. Watèe Nabi geuneuk teubiet u Madinah, kalon keusetiaan sahabat that, umi meutuah. Ban trok keunan bak Gua Sur, Nabi han geubri tamong ilèe lé sahabat. Kheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, bah lôn ilèe tamong." "Pakon Abu Bakar?" "Gua nyoe tanyoe hantom tatamong sebelumnya. Entah apa ada di dalam. Mungkin ada binatang-binatang berbisa. Bèk droeneuh ilèe tamong, bah lôn ilèe, lôn peugleh ilèe. Oh ka gleh baru Rasulullah tamong. Nyoe meunoe geujaga Rasulullah teungku. Tanyoe uroe nyoe mi, Rasulullah hana lé, nyang tajaga syariat droeneuh nyan." Bu i gampông meutuah nyoe, i pulo meutuah nyoe, dari jameun keu jameun tajaga syariat nyoe. Pulo mi tanyoe dasar di pulo nyoe teungku, na ulama bak tanyoe di Pulo Aceh nyoe. Na bu nyang ka neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Beuna geulantoe aneuk-aneuk tanyoe saboh saat beulagèe abu. Meutuah, tanoh meutuah. Ureueng chik nyang berbahagia nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, geujaga Nabi, geutamong Abu Bakar, geupeugleh lé. Geupastikan ka jeuet tamong, baru geutamong. Oh geutamong Nabi lam gua, geukheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, neuéh lam leumueng lôn, neupeurubah droeneuh. Droeneuh hék meuneukeut." Pakon hék? Karena Nabi geuteubiet dari rumoh nyang geuplueng. Karena ilét likot, ilét lé kafé, ilét lé musoh. Ditiep sampai ipeuupah. Dipeuupah deungon meutuah. Suami nyang meuteumé Muhammad, nah dia. Geukheun lé Abu Bakar. Padahai Abu Bakar meusigoe teubiet. Watèe Nabi neuteubiet, ka lheueh geupakat Abu Bakar. Kon meusigoe hék, karena meusigoe plueng. Tapi pakon Nabi geuyue éh lé Abu Bakar. Ameudeh kan jeuet geukheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, tanyoe hék that, jak tameuéh-éh." Kan jeuet basa meunan. Tapi kon jak tameuéh-éh, "Ya Rasulullah, droeneuh hék, neuéh siat lam leumueng lôn." Nyan memprioritaskan Nabi. Karena geukheun lé Abu Bakar. Dari awai ka geuneuk peugleh gua ka geukheun, "Ya Rasulullah, meunyo harus maté, meunyo harus musibah, bah lôn woe bak Allah, bèk droeneuh ilèe wafeuet, ya Rasulullah. Engkau dipentingkan oleh umat ini. Lôn hana that penting, ya Rasulullah. Meunyo lam suasana lawét nyoe, meunyo lôn udép droeneuh hana lé, han ék lôn jaweueb peusoalan. Han ék lôn timang manusia nyoe, jeuheut-jeuheut that." Ureueng chik nyang berbahagia, meunoe Abu Bakar. Maka Nabi geuéh lam leumueng Abu Bakar siat, geupeurubah droe teungku. Fisiknya capek, ya wajarlah. Itu sangat manusiawi. Tapi até Nabi sabe udép ingat Allah Subhanahu wa Taala. Hana pernah sunyi até Nabi daripada mengingat Sang Pencipta. Maka hadirin berbahagia, Abu Bakar geupeutheun keu Nabi éh, geupeutheun. Hana kengkot, meunan adab. Hana kengkot meubiôk, hana geutarék lé pha keunoe atau geutarék pha keunoe. Hana geukheun meusikrek kata-kata pih yang merendahkan orang yang tidur. Tidak. Teunang keudroe. Teungoh geuduek-duek teungku meujak lé uleue saboh. Nyoe ujian. Sa meujak uleue. Uleue nyan pih keunan keue. Bak keu lé Abu Bakar, "Ya Allah, uleue lagoe. Nyoe meunyo lôn beudôh tinggai Rasulullah, ikab Rasulullah bahaya. Daripada icoh Rasulullah, bah lôn. Meunyo harôh binasa, ya Allah, bah lôn, bèk Rasulullah. Meunyo lôn duek teutap dicoh lôn. Meunyo lôn jak tinggai Rasulullah. Meunyo lôn pugoe mengganggu istirahat beliau." Teutap geuduek. Uleue nyan jak jok keu, geupet mata han geujeuet eu, karena ular berbisa. Beukam seugeupet mata. Mé uleue ka hana ipet mata. Gobnyan geupet mata bèk geu-eu lé uleue. Di uleue hana ipet mata, teutap di-eu gobnyan. Sempatlah beliau digigit ular. Bisa, uleue bisa. Ular berbisa. Geupeutheun bisa nyan, bup teutap bèk mengganggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe keu uroe nyoe bèk mengganggu syariat Nabi, tajaga lé geutanyoe, ramé-ramé tajaga. Abu Bakar sidroe geujaga lam guha. Tanyoe ramé-ramé syedara meutuah di gampông tajaga syariat nyoe. Bèk udép judi lam gampông, bèk geubi bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe geubi bala deungon dua kali geupeuleumah watèe tsunami, nyan biôk sagai nyan, biôk. Gohlom brat deungon. Tapi meunyoe geubi lom lé Allah, hai tatheun, hai tatheun. Ipa kali geutes lagoe jih baroesa, Gunong Semeru. Sampai geutes nyoe lom. Sidroe geupeutheun Abu Bakar. Bubèk goyang, bubèk mengganggu Nabi éh. Tapi dudoe karena geupeutheun sakét, ie mata ro, nyan hana pat peutheun. Sab teutép ié mata, rhot ateueh keuneng Nabi. Keuneng, ateueh keuneng dilée-dilée ié mata. Keunong ateueh mieng. Watée dijak-jak ié mata ateueh mieng, Nabi geubleuet, mudah untuk geubleuet, sabab kon ureuëng teungeut lagée geutanyoe. Geukalon Abu Bakar ka peunoh ié mata. Pakon Abu Bakar, "Kenapa engkau menangis?" "Ya Rasulullah, saya digigit ular." "Pat uleue teuma?" "Ka iplueng, ya Rasulullah." "Pakon hana peugoe lom?" "Hana teuga até lôn, ya Rasulullah. Lôn ganggu droeneuh." Meunan hormat Abu Bakar terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dudoe hadirin berbahagia, geucok ié babah Nabi, geutawa, geuboh teuk bak ikab lé uleue, bak icoh lé uleue nyan. Gadôh bisa, puléh Abu Bakar seketika dan gadôh bekas tanpa bekas. Ié babah Nabi keunong. Nyang bék keunong ié babah geutanyoe. Hana luka jeuet keu peudeh. Na pernah sigoe teungku, Nabi geutanyoe sallallahu alaihi wasallam, irudah ié babah lé gob. Han geubalah rudah ié babah. Na ié babah Nabi, tapi han geubalah. Nyakai. Enteuk tapeugah nyan. Peue lé. Ureuëng syiek meutuwah ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka, até Nabi hantom teungeut, nyang na teubiet dua mata. Hana bayang dalam uroe. Watée geujak Nabi u nanggroe Syam, geujak mé barang, geukeureuja bak Siti Khadijah Al-Kubra, Khadijah binti Khuwailid, geupeungon lah Nabi lé Maisarah. Geukalon keuanehan-keuanehan lé Maisarah, geuingat lam utak geuh untuk geupeugah bak Khadijah, hantom geukalon sidroe ureuëng nyang geujak hana bayang. Nyang keu Maisarah kalon. Gawai Muhammad nyoe hana bayang jih lé. Ho lé bayang jih lé. Ikan, saya geujak nyan deuh bayang kan. Na ko. Jih hana ko. Oleh nyan bang geujak lam uroe sam trok awan. Geujak Nabi, ijak awan. Ipeupayong. Bagah geujak, bagah jak awan. Meulek Nabi, meulek awan. Geudong, idong di awan. Kalon lé Maisarah nyoe ka gura nyoe. Nyoe Muhammad nyoe ureuëng peue ka ureuëng? Keuneuk cangkuak woe. Kôb ya ka. Peue lé malaikat nyoe? Geutés teuk lé Maisarah. Kira meunoe nyang kadang pih perasaan tanyoe lagée tanyoe jak binéh gunong. Sab tajak moto, ini pikir na si ureuëng pikir ureuëng jak moto. Dia bagah kepala moto, pikir nyang gunong jak ke moto ya. Nyan kan brat umang. I Maisarah kira kan, nyoe kadang si bayang ijak, perasaan tanyoe meudan. Geujak teumeukleh nyang geutés droe geuh. Peue na ijak bayang? Mi pakoe talé bayang. Cit Nabi Muhammad lindong. Geucerita bak Khadijah. Peue-peue nyang geualami nyang dalam perjalanan mandum geupeugah bak Khadijah. Watée meunarék até Khadijah keu Nabi Muhammad. Awai Khadijah hana lé reuncana meukawen. Khadijah ibu meutuwah dua goe meukawen, yoh gohlom meukawen ngon Nabi. Na deungoe seujarah. Dua goe meukawen, phon meukawen ngon Atik, na aneuk saboh, Hindun. Hana lé Atik, meukawen ngon Abu Halah, na aneuk lhée boh. Saboh Hindun, saboh Halah, saboh Tahir. Hana lé lakoe mandua boh, tinggallah beliau menjanda, tinggai sebagai janda. Peuet boh aneuk yatim tinggai. Nyan hana lé meukawen-meukawen, soe-soe na trok jak lakée meukawen hana meukawen. Seolah-olah lagée geutham lé Allah Khadijah, soe mantong jak lakée meukawen hana piôh, ka jieb nyan ka siek nyan lakoe. Seolah-olah lagée geutham lé Allah Subhanahu wa Taala. Singoh akan trok sidroe pemuda nyang akan meunikah ngon gata, nyang akan menjamin kebahagiaan gata dunia dan akhirat. Seolah-olah lagée nyan. Man peue bukti? Tiep uroe ureuëng jak lamar Khadijah, han teurimong. Khadijah janda ibu, peuet boh aneuk. Aneuk muda jak lamar. Di lingkeue gadis. Bak janda jak. Geutulak lé Khadijah, tapi cara tulak geuh lah, maksudnya na gasa kan. Hai malée-malée aja awak nyoe kan. Teuwom peugah-peugah tapi keudroe-droe tanyoe janda, dia peuleupah. Nah, nyang meudawa tapi keudroe peue lé meukeunong that ngon janda, aneuk gadis tu. Meunyo tameukawen ngon janda, janda jih ka pasti. Tameukawen ngon gadis kadang janda peuki. Nyai na ureuëng peuki. Ramé that ureuëng toke, tukang, tokoh, pejabat-pejabat, ramé that. Dudoe trok bak Uqbah bin Abu Mu'aith na jak. Nyan ureuëng hayeue. Abu Sufyan bin Harb, kaya, lagak, ganteng, na péng, brok akai. Nyan na jak bak Khadijah, geutulak cit. Dudoe that teungku, ka terakhir that Abu Jahal. Nyan ié ma'o nyan na jak keunan na. Geutulak cit lé Khadijah. Han geuteurimong. Hana lé ingin meukawen. Tapi cara tulak, cara menolak lamaran itu tidak kasar. Nyang keujeuet aneuk-aneuk lôn, adik-adik lôn nyang tari-tari, nyang gadis-gadis mantong nyang na i pulo. Meusé na ureuëng lakée meukawen gata, kon wajéb tatem, meunyoe han tatem, nyan hak gata. Bahasa bék kasa. Keu aneuk agam. Peue lom aneuk agam kadang-kadang transparan langsung dia, "Dek, tem meukawen ngon lôn, Dek." "Oh, terima kasih, Bang. Rupanya droen na neupike-pike keu lôn. Man meunoe, Bang, kan? Waduh, terima kasih. Mungkin lah kiban mungkin droen ureuëng agam, lôn ureuëng inong. Tapi geupeugah lé ayah lôn, lôn geuyue beuet ilée meutujoh thon." Nyan maté hai tem. Mami ka tem jak beuet, Dek, lôn leubeh galak lom. Oh, galak that lôn gurée jak beuet. Engkeu meunoe, lôn geuyue beuet ulée di 7 thon, di awai na. Geuyue jak keudeh Seulimeum lom 7 thon treuk. Kan? Oh, paih that, berarti 14 thon, malém keu ka singoh. Nyang keu lheueh nyan geuyue teumeu beuet lé 10 thon. Isigam nyan ka tuwai bileueng. Padum thon ka. Beres cit, Dek. Peue beres 14 tamah 10? 24. Umu nyang keunan 24. Meupeuet lapan treuk. Watée na aneuk miet saboh sigoe meusigoe malhé teuh ta-eu deungon dua. Aneuk maya eu, mai eu, tanyoe-tanyoe ka ta-eu. Boh peue jeuet. Itu menolak, penolakannya bagus. Artinya meunoe hana kasa lah. Nyang bék kasa na aneuk lôn tuha. Bék bai teueng lé aneuk agam, "Dek, Dek, tem meukawen ngon lôn." Hana turi droeneuh. Hana tusoe lôn. Hana turi nyan. Nyan sombong. Hana sombong, baik aneuk inong maupun agam. Maupun sombong that nyoe. Ndeh tatu teutap kuneng kon giok di bibit. Nyang meunyoe ureuëng sombong nunggu, nyan hana kalon lé Allah Subhanahu wa Taala, karena takabur itu pakaian Allah, bukan pakaian kita. Ureuëng syiek meutuah ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Khadijah, ruméh, maméh, ramah, tamah, mubeuet tangkriet. Cukup jai harta teungku. Nyang keujeuet ureuëng galak. Na nyang galak karena harta. Na nyang karena wibawanya Khadijah. Na nyang karena memang Khadijah nyoe pemurah. Coba neubayangkan. Deb na jumlah luwah tanoh Mekah. Nyan 2/3 dari tanoh nyan ata Khadijah. Na kaya ureuëng sidroe geuh. 2/3 dari jumlah tanah Mekah, nyan sidroe po Khadijah. Ubena perdagangan-perdagangan tukang-tukang dagang mandum, meunyoe jak mutang péng payah pinjam bak Khadijah, meunyoe bangkrut usaha, na péng Khadijah. Nyan meunan kaya. Tapi watée geuputa lé Allah Taala deungon hai dipike tanyoe, keu Nabi Muhammad galak. Ih, bang cerita nyan peulom jujur, jujur that Nabi Muhammad. Nabi ata gob teutap ata gob. Ha, di Abu Jahal ata jih, ata jih, ata gob ya ata jih. Inong gob, inong jih, inong jih cit ka inong jih. Ma Abu Jahal kan bangai teungku istri. Pane bangai that gurée droeneuh. Masa meunyoe ureuëng bangai inong-inong gob itu mecok. Iya. Inong droe na, ata gob itu mecok cit. Bangai ureuëng. Ma arti jahal apa juga? Jahal Abu Jahal, jahlun dalam bahasa Arab artinya bodoh. Meunyoe meunan Abu Jahal, Abu Bodoh. Bodoh peue? Bodoh karena dia tidak mau menerima kebenaran. Kan bodoh donya. Atra gob dipupak ureuëng icok. Hai terima kebenaran. Lôn peugah saboh contoh. Pernah Abu Jahal ijak rumoh Abu Thalib. Nabi teungoh geuduek-duek. Dak basa tanyoe teungoh duek-duek teubalée meunan lah, gée-gée tanyoe meunan. Nah, Nabi na ngon Abu Thalib. Ya Abu Jahal peugah, meunoe Abu Thalib kan. Hai lok pingat neukeumon gata, dak jeuet bék dakwah lé lah. Seb kali peugah-peugah Tuhan tanyoe hana paih, ka keujeuet, tapi bék peugah lé lah. Tatanyong sigoe bak neukeumon gata, putra puléh. Meunyoe puléh aneuk inong nyang lagak-lagak, ubena gadis kota Mekah kamoe peubaréh. Muhammad bebas memilih. Peue padum droe? Sidroe, dua, tiga, empat, terserah dia. Yang penting bék lé dakwah. Yang kedua, bila Muhammad menginginkan jadi pimpinan, maka kita semuanya akan mengangkat Muhammad jadi pimpinan. Geutanyoe bawahan. Yang ketiga, apabila Muhammad meuheuet keuraja, keurajeuen jok keu Muhammad, tanyoe rakyat jelata. Yang penting bék lé dakwah. Kheun lé Abu Thalib, na tadeungoe neuk, na mangkiban meunurot gata. Meunoe Abuya. Nabi keu Abu Thalib Abuya. Sebab tuha Abu Thalib ngon Abdullah. Nyoe basa geutanyoe Abuya. Abu Alib lah nyang meunan. Meunoe Abu Alib. Meuseu ipeutreun mata uroe, mata uroe ijok ipeuduek bak sapai uneuen lôn. Buleuen bak sapai wie lôn. Untuk piôh dakwah tidak akan dilakukan. Dua macam pilihan Abu Thalib. Maté lôn kana ka trok ajai, bak lôn mé agama nyoe, nyan barô piôh. Atau agama ini dinyatakan sempurna oleh Allah. Icah Abu Jahal. Abu Thalib, nyan menyinggung perasaan kamoe. Ikheun lé Abu Jahal, "Hai, meunyoe memang Muhammad nyan aneuk keumuen gata nyoe Nabi, nyan batée nyang na ikeue rumoh gata sineuk, nyan batée. Na batée sineuk, bri raya batée. Ci tayue peuteubiet bak kayée sibak, karena mandum nabi na keulebihan. Meunyoe jibeutôi nabi, na mukjizat jih, ci peuteubiet batée lam kayée sibak." Nyan keulang keumpui urusan nabi Teungku, teumasok peuteubiet kayée lam batée na urusan. Geutreun malaikat Jibril geupeugah, "Muhammad, gata bék susah, gata bék meupikiran. Nyan peue nyang ituntut ureuëng nyoe lé Abu Jahal, itu sudah ada sejak zaman azali, karena lam ileumé Allah Subhanahu wa Taala. Taisyarah mantong ateueh batée nyan taisyarah." Tentunya Nabi ka lheueh geumohon bak Allah Subhanahu wa Taala, kemudian turun Jibril, geubri thée nyan, geuisyarah ateueh aneuk jaroe Nabi lam batée, ateueh batée nyan, beukah batée nyan. Wah batée nyan. Watée beukah batée nyan, teubiet bak kayée. Aneuk buah Abu Jahal keudeh meutai. Eh, cukai nyoe kayée nyoe, nyoe. Abu Jahal reudong muka, mirah muka. "Bos, nyoe kayée." "Iem. Nyoe, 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 nèk keuh." "Kon sie." Nyan kiban keu Abu Thalib. "Abu Thalib, gohlom kupatéh. Tapi bunoe bri teubiet kayée. Gohlom kupatéh keucuali beujik sak basa." That kurang aja. Phon yue suet lé yue sak. Geuisyarah lom aneuk jaroe Nabi ateueh batée Teungku, teuhah keulai batée. Bunoe lheueh teubiet kayée, kam tôp batée. Teuhah keulai. Kayée bunoe, ilôp basa, khom meutôp batée. Mantong neukalon droe meteran bak tukang. Neukalon. Nyang tukang jeuet keudroe, inoe deungon tik keudeh po. Tarek basa, wih, meulipat-lipat keudroe. Manusia jih beugét. Allah tu utak-utak jih ada beugét lé Tuhan. Nyang gampang bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe nyang ka geubeugét-beugét nyoe soe teumike. Ya. Nyang keujak iman meutamah deungon peungeutahuan. Maken le meutamah, maken le iman, maken meutamah peungeutahuan. Meutamah iman deungon peungeutahuan. Iman kureueng ngon keubodohan. Iman meutamah deungon reunungan. Iman meutamah deungon analisa-analisa. Iman meutamah deungon peunelitian-peunelitian. Tamah iman kepada Allah. Nyan kalon ban taeu nyan, ka meutamah iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, Droen Maha Kuasa. Tapi watée lheueh geupeulhôk batée nyan, peue treuk kheun, lheueh geupeulhôk kayée lam batée, peue treuk kheun lé Abu Jahal, "Memang Muhammad, kuakui sihé kah. Ubena ahli sihé kota Meukah kah mita." Nyang gohlom peugah hai patéh keubeunaran. Abu Jahal hai patéh keubeunaran. Nyang keu nyan nyang gambarkan lé Allah dalam Al-Quran bak surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Innalladzina kafaru. Sesungguhnya orang-orang kafir itu. Toh orang-orang kafir itu geuboh contoh. Lam tafsir, geutafsir lé ulama, innalladzina kafaru. Sesungguhnya orang-orang kafir itu ka Abi Jahlin wa Abi Lahabin, seumpama Abu Jahal dan Abu Lahab. Kiban awaknyan, Sawaun alaihim, sama saja bagi mereka. Aanzartahum, diberikan peringatan. Am lam tunzirhum, atau tidak diberikan peringatan. La yu'minun, namun tetap saja mereka tidak beriman. Na contoh, hana contoh, na bukti, hana bukti, na peuingat, hana peuingat, la yu'minun, nyan keuh nyang kafé. Ureueng chik meutuah ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Iman lôn sambông nyoe leubeh. Iman meutamah deungon reunungan. Nabi Ibrahim bak saboh watèe geujak u binéh beusi. Ban jak u binéh beusi meurumpok lam eungkôt saboh umi. Eungkôt ka maté, bangké eungkôt. Ipajoh lé ticém, itreun ticém ipajoh. Lé ipajoh saboh babah ipo. Itamong ticém laén ipajoh lom. Nabi Ibrahim geupeuratikan geuh asoe ticém ka lam pruet, asoe eungkôt ka lam pruet ticém. Kemudian ijak binatang buas, ikab ka lam pruet binatang buas. Terus ada angin, ipeupo lé angin lom asoe eungkôt nyan. Óh lheueh nyan diteuka ie, dihempas u darat. Watèe ie surot, na asoe eungkôt nyang imè keudéh u laôt. Akhirnya tinggallah tulang. Tuleueng eungkôt tok tinggai. Geukheun lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, akankah Engkau bangkit kembali manusia nantinya?" Watèe manusia nyoe ka tinggai tuleueng, ya Allah, kiban cara neubangkit po meutuah? Geutanyong lé Allah, "Kamu tidak yakin, Ibrahim? Peue gata hana yakin?" "Kon hana yakin, hai Po lôn. Neupeuleumah, ya Allah, supaya lôn meutamah yakin, meutamah iman." Nyoe keuh nyang teungku. Jauh berjalan, banyak dilihat. Geukheun lé Allah, "Ibrahim." "Na lôn, ya Allah." "Mita ticém peuet boh." Geumita ticém peuet boh. Nyoe ulama dalam hal nyoe khilaf. Artinya, na nyang peugah ticém nyang sama, na nyang peugah ticém nyang berbeda. Geutanyoe bèk teuaboh até nyang mengenai nyan. Sama ka keu sama, beda ka keu beda. Tapi umumnya ulama berpendapat ini burung yang berbeda. Geudrop miseue reumpineueng saboh, merpati saboh. Ha, kan? Leuk saboh. Kleueng saboh. Ka peuet boh. Ka lheueh, ya Allah. Ka lheueh geupeujinak. Sie, koh takue. Koh takue. Ka lheueh, ya Allah. Pisieng. Pisieng asoe. Ka lheueh lôn pisieng hai Po meutuah. Cang-cang asoe. Tacang, potong-potong dagingnya. Ka koh-koh asoe ticém. Ka lheueh, ya Allah. Ka lheueh, ha. Lawok. Neukira aju, asoe leuk ka meujampu ngon asoe reumpineueng. Asoe reumpineueng ka meujampu ngon asoe merpati. Ka lheueh, ya Allah, ka lheueh ka, peuet ateueh bukét. Tumpok di ateueh peuet boh bukét. Peuet boh tumpok. Saboh bukét, saboh tumpok, peuet boh bukét, peuet boh tumpok, dan ka meujampu asoe. Sudah, Tuhanku, turun Engkau. Treun Nabi Ibrahim dari bukét, mika geutreun keunoe miyueb. Geupeugah lé Allah, "Panggil burung-burung itu." Geuhôi lé Nabi Ibrahim, "Wahai burung, kemarilah." Sam ipo asoe. Asoe sikrek-krek ipo. Ipo asoe reumpineueng, ipo asoe leuk, maséng-maséng mita asoe droe. Leuk mita asoe leuk. Óh ban meurumpok asoe leuk ngon asoe reumpineueng, isuroe, "Oh, nyoe kheun kah, nyoe kèe kheun kah, kah kheun kèe." Hai, meukeue lé awak nyoe lah, kan? Akhé jih meusapat u badan. Badan leuk, asoe leuk mandum. Reumpineueng, asoe reumpineueng mandum. Selanjutnya giliran ulèe, ibeudôh ulèe nunggu nyang mita badan. Sam ipo peuet boh ulèe. Peuet boh ticém meunoe, peuet boh ulèe mita badan droe. Watèe meurumpok ulèe reumpineueng ngon badan leuk, isurot hai maju nunggu. Ituri ata droe. Itanyoe ata-ata gob meuramah. Eh, na hana turi ata droe. Muwot-wot, muwot-wot ka salah tamong rumoh nyan. Kupike rumoh lôn. Meunyoe tuwoe rumpok rumoh ka geurezeki. Tuwoe, ata-ata gob rumoh mucok nyan. Hana teupeue ata gob. Nyan keuh meutamah iman ngon reunungan. Berjalanlah di muka bumi, lihat gunung-gunungnya menjulang tinggi. Berjalanlah di muka bumi, lihat gunung-gunungnya menjulang tinggi. Lautan dalam bermacam ragam isinya, Tak terduga manusia. Meutamah iman teuh keupada Allah. Watèe tajak lam laôt, ilôn ka lôn jak laôt Sabang. Watèe lôn kalon-kalon cit, peureukeuengkot dum ngon bot nyan. Subhanallah. Berbagai jenis ikan, subhanallah. Kaya that droeneuh po. Kaya that droeneuh Allah. Ureueng syik bak meutuah ayah nyang berbahagia. Peue lom droeneuh nyoe ureueng-ureueng ka maher neujak u laôt. Dan kalon jeunèh eungkôt macam-macam, nyan meugeutae até teuh. Ya Allah, Droen Maha Kuasa. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Cukup trép ka cut bang brah tanyoe tacok-cok eungkôt lam laôt. Teumasok ureueng Bidadom nyang jan aroh cok jih, lôn pih galak keumawe. Teuingat teuh tacok eungkôt Allah. Ka meuthon-thon. Tanggai padum na tapeuleueh beujèh eungkôt lam laôt. Tacok-cok sabe. Ata Allah. Nyoe mantong han glah deungon Allah Taala singoh. Tiep-tiep uroe ka pajoh ata lôn. Pane nyan? Nyoe ureueng syik nyang berbahagia. Mamandum ata Allah hana sapeue na tanyoe. Wa ma bikum bi ni'matin fa minallah. Maka berjalanlah dan mudah-mudahan iman beumeuningkat bak geutanyoe. Iman meutamah deungon ileumèe, iman meutamah deungon reunungan dan sebagainya, iman meukureueng deungon keubodohan, iman kuat deungon keutaatan, dan iman geutanyoe hati berbahagia meutamah leumoh deungon keumaksiatan keupada Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syik bak meutuah ayah nyang berbahagia. Na nam macam sebagai penutup haba geutanyoe malam nyoe lôn keuneuk peugah, supaya geutanyoe seulamat mandum tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang pertama sekali, neuingat ilèe, Nabi tidak pernah membalas kejahatan dengan kejahatan. Nyoe akai Nabi. Nabi membalas kejahatan dengan kebaikan. Nyoe hai dabuet tanyoe, tapi payah peugah. Lôn hai lôn keureuja. Tapi yakin lôn droeneuh nyoe ék neukeureuja. Neumeudoa lôn meujan-jan beu ék lôn keureuja. Membalas kejahatan dengan kebaikan. Nyoe sifeuet Nabi. Ci neureunungkan. Nyan mangat peugah haba nyan. Mangat peugah, mangat deungoe, kok payah hai keureuja. Na geupeubuet lé Nabi, dum. Di geutanyoe, tingkat manok mantong ya tu ék bak traih rumoh tanyoe, hana puaih teumé gohlom tatu ék droe saboh tumpuk bak traih rumoh gob. Nabi pernah watèe lewat nyan nunggu di rudah ié babah teuh Nabi, ka lheueh peugah meunoe. Asai lewat Nabi, puah mé rudah ié babah. Nyan droeneuh ibu kan meusé di gampông, ban jak lam jurông kan. Na ureueng asai ka lewat droeneuh jika batuk. Nyan jika peugeran tu, ban lewat tanyoe. Kubra cah tu. Hana meuné batuk jika na teuh lewat geutanyoe. Sampai droeneuh peugah, "Dana nanggroe rot laén, rot laén kujak, rot laôt kubloe." Bukan? Hanjeuet kulewat sagai, na asai lewat lôn kai batuk. Nabi hana pikiran Nabi. Nabi kon ibatuk nunggu, langsung irudah di Nabi. Nyoe keu, pakon geuyue peugét Maulid Nabi? Nyoe keu lagèe-lagèe nyoe minta untuk tateliti. Kiban nyang kheun uswatun hasanah nyang iduek bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagèe nyan hadirin berbahagia lewat Nabi pam irudah ié babah. Rupanya karena saba Nabi, mubala Yahudi nyan. Nyoe keu peulajaran bagi tanyoe. Oh, tingkat tanyoe mantong tailanya gob, ureueng hana salah. Neuilanya lé droeneuh, saba, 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 nyan tiep-tiep masalah geutanyoe. Nyan beuhati-hati lam udép. Meusé na sidroe ureueng neuilanya gob. Nyan di ureueng nyang keunong ilanya nyan hana geulawan. Saba sabe-sabe, salah geutan sapeue tan, diupat gobnyan, diilanya gobnyan. Iduek idong gobnyan dikeureuja. Sabarlah beliau itu. Nyan geutanyoe meuteumé bala. Yahudi bunoe meuteumé bala bak Allah Taala karena irudah ié babah dan Nabi sakét. Watèe sakét, geuteupeue lé Nabi. Geutanyong bak ureueng nyoe, "Hai, Yahudi nyang rudah-rudah ié babah ateueh lôn nyan ho ka?" "Sakét, ya Rasulullah." "Pat jih?" "I rumoh." Beudôh Nabi geujak u rumoh. Watèe trok Nabi u rumoh, Yahudi nyan kaya, ya bunoe pike peue ya poh keu ya. Peue ya boh, mian teungoh sakét ka mangat that geucok lé Nabi geuboh ju likot rumoh. Tapi nyang iduga lé jih hana teujadi. Oh, ban trok Nabi keunan kalon jih sakét, jih keungkam that-that. Rupanya Nabi geujak peugét makanan keu jih. Karena jih hana meugerak lé. Geutot ruti, geuwot ié bu, geusuleueng lam babah jih. Rhot ié mata Yahudi nyan. Meutrôp-trôp ié mata, meuanggôk-anggôk ulèe, gèt that akai Muhammad. Watèe geuteubiet inan, ikalon lé ureueng Nabi Muhammad geuteubiet inan. "Pane neuwoe, ya Rasulullah?" "Lôn woe rumoh nyan siat." Peubuet neuh. Nyan ka rumoh Yahudi? Nyo. Nyan ka Yahudi nyang rudah ie bah ateueh droeneuh uroe nyan? Beutôi. Ma peubuet keunan? Sakét jih. Nyang rudah-rudah ie bah ateueh droeneuh kan? Nyo. Sakét jih. Pakon hana boh luwa keudeh? Sakét lom jaweueb. Keu Nabi beungéh, ureuëng laén beungéh. Nyan ék neupiké, meunyoe ék neupiké, insya Allah asoe syeuruga. Hék ada nyan. Dak lôn peugah hék. Idroen meudoa keu lôn beu ék lôn peubuet, lôn meudoa keu droeneuh beu ék neupeubuet, beu ék neusaba. Hék that, tinggi that akhlak. Cukup tinggi akhlak Rasulullah. Ka saboh lé. Kemudian, hai meunyoe tapeugah keu nam boh cit jai that. Beu ék tameujanji kan? Nabi suka memberi kepada orang lain meskipun untuk beliau tidak ada. Nabi dermawan, kon boros. Na pernah deungoe kan, ibi hadiah lé gob, geupeuduek dikeue. Ipeuduek ikeue. Geupeuduek ikeue Nabi, trok tu ureuëng. "Ya Rasulullah, hai lôn hana sapeue na namiet i rumoh, neubi beu bantuan keu lôn." Geuweuek saboh, cok. Geuteubiet u luwa, meurumpok awak laén. Pane woe, luwa meuseujid. Meurumpok ngon Rasulullah. Manyang peue? Ata geubi lé Rasulullah. Ikai nyang bi keurat geujak, lagée ureuëng jak cok BLT cit. Ka keurat ju geujak, "Ya Rasulullah, ilôn hana sapeue na cit rumoh." Ah, ka geujok lom. Tinggai saboh bagi teuk. Trok ureuëng keu lhée, geujok lom, ka habéh, ka habéh. Trok ureuëng keupeuet, nyoe keunoe teungku ujian nyang brat that. Watée trok ureuëng keupeuet hana sapeue na lé nyan, nyoe ujian, rayeuk that. Nyoe keunoe iduek, neukalon kiban akai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Ya Rasulullah, neubi bantuan keu lôn biôk, aneuk miet hana pajoh sapeue i rumoh ka padum uroe ka." "Ah, teulat droeneuh. Bunoe na, na bunoe ka lôn jok-jok keu uroe nyoe, mé droeneuh teulat, kiban cara?" "Ah, man kiban cit aneuk lôn, nyan bak kiban cit aneuk lôn, nyan inan gobnyan." Beuka meuseu meunyoe droeneuh nyoe kiban, meuseu kan na péng 100 ribée lakée gob. Jok keunoe 50, jok keunoe 50, trok ureuëng keu lhée. Hana lé péng 100, geujok awaknyan dua droe, itanyong teuk, "Man kiban cit aneuk lôn?" Nyan kiban jaweueb? Kon siban that jawaban nyan. Peue tanyong? Kiban cit aneuk lôn? Watée ka manök na peugah bak lôn. Nyan itanyong cukup paih haba nyan. Nyan mantong kureueng gasa, meunyoe nyang gasa lom, ka meuaneuk lom. Man na teubiet kata-kata nyan bak Nabi hana, "Kiban cit aneuk lôn, ya Rasulullah?" Watée kheun nyan peue kheun lé Nabi? "Oh, meunan, eh? Nya." Neujak aju bak keudè Papulan. Nyan akhlak Nabi tu. Uswatun hasanah. Neujak aju bak keudè Papulan, neucok neueu barang-barang nyang peureulée keu rumoh tangga droeneuh. Neumutang, neubot. Man mutang kiban nyang susah soe bayeue. Neuyue tuléh bon ateueh nan lôn Muhammad bin Abdullah. Sampai sahabat Nabi nireng peue kheun, "Ya Rasulullah, na geupeubrat meunan droen lé Allah?" Hana geujaweueb Nabi, teuma ié muka sagai laén kayée sahabat. Hanjeuet tegur-tegur atai. Memberikan sesuatu kepada orang lain, meskipun beliau tidak punya apa-apa. Ata nyang hék lhée macam geupeugah lé Imam Syafi'i nyoe. Yang pertama, wara dalam kesendirian. Tanyoe watée sidroe teuh kheun taat that kepada Allah, nyan payah. Biasa ureuëng meunyoe keu gob, meunyoe seumayang rapi, keudeh rukuk, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Ikeue ureuëng. Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Seumayang sunat lom. Ureuëng laén duek baca Quran lom. Ureuëng laén. Watée sidroe rabu. Nyan hék. Nyan hék. Kon mandum hai, na ureuëng nyang lagée nyan. Ka, nyan saboh lé nyang payah. Nyang keudua, meuseudeukah watée gasien, geupeugah lé Imam Syafi'i, nyan hék. Meuseudeukah watée gasien. Watée gasien meuseudeukah. Waalaikum, Pak. Waalaikumsalam. Bi seudeukah biôh. Hai, bang buka keudè, deungon lagu beuh, keudè jak. Nyan ka lom gasien. Peue lom teuka gasien? Assalamualaikum, Ibu. Peue na, neubi seudeukah keu lôn bacut? Aneuk droe boleh pajoh sapeue. Kayée meunan deungon lé ureuëng madé. Ladôm jih geupeungeut ureuëng madé, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Neubi seudeukah keu lôn tuan bacut." "Saban teungku, rumoh nyoe nyan jibuet." Ureuëng madé lé, ngon buta. Bersedekah ketika dalam kemiskinan, nyoe payah. Nyang keulhèe, menyatakan salah terhadap pemimpin yang salah. Nyoe hai, hana mudah. Meuseu na pimpinan tanyoe ka salah, tapeugah salah, hana jipeugah. Nyang le ureuëng peugah, "Ya, ya, Pak, ya." Padahai ka ié in kon ya, ya jikheun. Beuhana titik, ya. Ya, ya, Pak. Bèrèh, bèrèh, Bang. Bèrèh, Bang. Cit that, Bang. Jameun nunggu kan? Alèh nyoe nyang kon. Alèh kon nyang kon haba lam kitab, haba ureuëng tuha. Jameun na keujadian di Aceh. Watèe salah pimpinan, raja salah. Ureuëng rayeuk lah, peugah teurapat, peue salah? Kon salah meudeh. Itibie geunteut raja lam kawan ramé. Kok malèe? Teungoh-teungoh pimpin rapat, itibie meunan. Lagèe ureuëng com-com na. Malèe lah, malèe. Na ureuëng bela lam kawan tunyok jaroe. Geunteut lôn. Jadi ureuëng ka ié teukeujak na, ureuëng ladôm teupeue cit sinan bée beudoh. Tapi na ureuëng bantu, geunteut lôn. Manggok-anggok raja. Bèrèh. Keudroe-droe geuhôi. Geubi umong teunaleh. Nyang geujak thon teungoh na umong geunteut. Nyang breueh-breueh bée geunteut. Nyang le ureuëng bela. Hana mungken salah haba Imam Syafi'i nyoe. Imam Syafi'i ureuëng dari lahé kon laén ngon gob. Ureuëng carông Imam Syafi'i. Hai. Manyak mantong geujak beuet bak Imam Malik. Geubeuet kitab Al-Muwatta. Jeuet geuhafai kitab Al-Muwatta. Geujak beuet bak Imam Malik. Trok bak Imam Malik, geuyue seumeubeuet lé Imam Malik. Nyan Imam Syafi'i. Dan beliau peudong mazhab geuyue lé gurèe geuh. Droeneuh Teungku Syafi'i ka jeuet peudong mazhab. Kiban beda beuteh haba. Nyan Imam Syafi'i. Nyang keunyan nyang peugah, sineuk meunyoe kon, ata lôn peugah bunoe. Bersedekah ketika dalam kemiskinan. Warak waktu kita dalam keadaan kesendirian. Dan menyatakan salah terhadap pimpinan yang salah, payah. Ureuëng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia. Ka. Peue lom? Nyang na bak droen, nyang na bak lôn. Payah gantoe. Insya Allah, tamong syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala. Sifeuet ghadab, nyan maksiet baten. Meunyoe na maksiet baten, beuna taubat baten. Ngon peue tagantoe sifeuet ghadab? Ngon sifeuet halim, penyantun. Bèk bingkeng. Meunyoe sifeuet ghadab iduek bak ureuëng po rumoh, bak ureuëng agam, nyan ureuëng inong i rumoh jra keuneuk dua. Meutamah umu, umu 30 ureuëng inong, sang-sang hi 50. Meunyoe iduek bak ureuëng inong sifeuet ghadab, geutanyoe agam teuh rumoh sabe tuha teuh, trok luwa barô muda kali. Nyan sifeuet bingkeng. Nabi hantom teugoe rumoh meupèp-pèp. Ngon keuluwarga toe mandum. Nyang keujeuet, watèe Nabi geuwoe rindu keuluwarga mandum. Watèe Nabi geujak rindu untuk beliau oleh keluarga. Watèe Nabi lam rumoh maunya jangan ke mana-mana. Geusaleuem mandum meurumpok ilèe. Watèe geujak keuneuk teubiet, geumeurumpok ilèe hadirin berbahagia, ngon keuluwarga-keuluwarga mandum, ngon Fatimah teulat keuneuk lheueh. Watèe geuwoe Nabi ngon Fatimah ilèe geumeurumpok. Watèe Nabi awa keubèe syeuruga geucom talak Fatimah ngon keuluwarga toe that. Sehingga watèe Nabi geugendong-gendong cucoe dan geucom, meukalon lé sidroe ureuëng, "Ya Rasulullah, apakah engkau sering melakukan hal ini?" "Ya, selalu," geupeugah lé Nabi. "Oh ma, ya Rasulullah, ilôn 10 boh aneuk ku. Man, meusigoe hantom kucom." Geupeugah lé Nabi, "Meunyoe hana gaséh sayang keu keuluwarga, nyan kon ureuëng nyan kon bahagian daripada umat lôn." Rupanya han jeuet teungku meutuah. Tanyoe keupada keuluwarga nyan beugöt. Ureuëng hana gaséh sayang keu gob, hana gaséh tanyoe lé Allah. Hana meurumpok gaséh sayang pat laén. "Man la yarham, la yurham." Ureuëng hana gaséh sayang, hana meurumpok gaséh sayang. Jadi, Nabi geutanyoe lagèe nyan. Meunan akhlak geuh. Maka geupeugah keu geutanyoe, sifeuet ghadab bèk na lam tuboh. Peue na, peue sifeuet ghadab? Bingkeng na peue na? Meuseu dah bak tajak lam peukan, peukan meugidong ujong aki, tiok-biok bogok. Nyang ka laju masalah. Hei, peue hana pakèk mata? Talak na katueng teuh. Iko kon pikeran hana teupeue ka meugidong. Pakon, Pak? Nyan peue buta. Pakon jeuet keu prang lé gara-gara nyang biôh. Keu jeuet peugah, "Bang, maaf bang. Silop lôn that brat lipéh ka, meunyoe neugidong-gidong lagèe nyoe peugah beutôi." Jadi kon tamila meunan kon na beungèh kok. Lakèe maaf bang. "Oh, maaf, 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 apa, apa?" Hana lôn kalon. Nyang jeuet keu paké keupeue. Ladôm biôh meuki ngon dah. "Hei, hana katuri lôn." "Ma hana turi, Pak." "Ah, hana katuri." Kok beungèh meunyo dipeugah hana turi nyan. Dikheun lé ngon jih, "Katuri ju keudeh, ipoh aku." Gila hormat. Ya. Nyan ureueng ujub meunan. Nyan bèk meunan lah, kan? Meunyo tawoe rumoh, nyang tanyong meunyo iduek sifeuet ghadab bak ureueng agam, hék ureueng inong, nyoe cuba contoh. Trok u rumoh tanyong keu lé ureueng inong, "Ka neuwoe ayah ai?" "Gohlom." Keujeuet meunan roh, mampu hana mata, hana mata keu. Nyan ureueng agam nyang na meunan ureueng inong tanyong teungku. Lam até magun. Igét magun bak dapu inong tanyong lam até magun. Kok brok that kah nyoe? Nyan meunan teungku peurunoe lé ileumèe tasawuf. Geuyue gantoe sifeuet ghadab ngon sifeuet halim, beupenyantun. Pakon aneuk igob meuteue gét keudeh. Lam rumoh tangga meuteue yah itoe iniring yah. Pakon teuteue tanyoe péng dapoe makanan dapoe aneuk jiôh tanyoe. Nyan ci neusadari droe. Na ureueng teungku gasien geuh nyan, tapi teugoe geuh nyan aneuk lam lampôh soh teungoh meu'en bola u rumoh beutôi. "Ayah, ayah, dek, dek, ayah ka geuwoe." Itiek bola-bola inan. "Ayah, ayah, ayah." Ya, ya manyak pih ka ukeue teuh. Puléh hék dah keureuja. Teukeupeu-keupeu le that péng ngon moto mewah tu. Bum, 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 trok rumoh. Aneuk miet saboh-saboh likot gadôh. Ikheun mak dua, "Kawé, kawé, ka geuwoe, ata barô seupôt ka geuwoe lom. Ka geuwoe lom, ka geuwoe lom, kawé, kawé." Geukheun lom lé mak ai bak aneuk. "Kudeh, kudeh laju." "Man mak kiban?" "Mak ka tanggong, kiban peugah mak, mak jih lagèe nyoe." "Weh, ayo ka." Nyang keujeuet teungku lôn jelaskan beda ureueng teunang ngon ureueng seunang. Seunang menyangkut dengan benda, dengan material, dengan kekayaan, pangkat, jabatan, harta dan sebagainya. Meunyoe teunang, teunang menyangkut dengan jiwa. Jiwa. Menyangkut dengan hati. Pajan teunang ketika hati meusambong ngon Allah. "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Hana mungken salah, ya. Maka, kon na doa nyang baca, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ya Allah, neubi keu kamoe mandum udeb lam donya bahagia. Peue makna nyan? Peutunjuk Allah. Makna "Rabbana atina fid dunya hasanah" nyan peutunjuk Allah. Watèe ka meurumpok hidayah Allah, nyoe até nyoe teuntram, teunang teungku. Péng le gob, tapi tanyoe bahagia. Maka meunyoe seunang menyangkut dengan material, dengan benda, ngon péng. Ureueng seunang gohlom teuh seunang, tapi ureueng teunang pasti seunang. Lôn peugah tanyoe, péng dum, tapi hana bahagia. Aneuk keudeh lukôp moh dum, watèe tawoe teuh. Bingkeng dulu. Itanyong lé awak inong, "Peue ban awai uroe nyoe bang ah?" "Oh, awai, mampu kubalek lom." Keupeue péng saboh bot mu? Jai that péng. Ija aneuk geuh, "Ayah, ayah, peue kah?" "Ayah, peue lom?" Ipat ma geuh, "Keudeh jak. Bèk ka peukaru lôn teungoh hék." Nyan teungku beulambeng jeuet taéh, hana paih nyan. Igob ka hana péng, itanyong lambeng taéh, makheun péng, mandum lambeng. Pakon igob teungku meutuah? Eungkot sabé ipuwoe biôh. Kon sabu-sabu sabé. Sabé ipuwoe, meuteungoh kilo tan trok. Pisang goreng lhèe krèk, aneuk nam boh. Tapi lhèe krèk pisang goreng nyan na péng. Tapi aneuk lengket sajan. Di ureueng inong pih hana babah geuh lah, hana lagèe reporter kan. Nyoe hai mak nyang na kueh ka neumiet nyang keu nyoe. Alhamdulillah ayah hai. Kadang na syedara tanyoe meuna that keudeh tingat. Kon tingat meunyoe nafsu keuh hana kana'ah. Man lhèe krèk neupuwoe pisang goreng. Neusibileueng aneuk neuh peue hana tom bileueng lé droeneuh. Deungoe lom bileueng aneuk keunoe. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh ngon lom. Ah, meudeh meunan lhèe krèk deungoe. Nyoe lhèe krèk. Nyoe meunyoe meunan Teungku meutuah. Nyan kon peurumoh seutia. Tapi inong meutuah bunoe. Malée-malée aku. Tapi kubloe cit mak, peue na? Pisang goreng lhèe krek sagai lôn puwoe. Aneuk teuh nam, tapi pisang goreng lhèe krek. Bèk keusoe malée, aneuk neuh nyoe inong neuh, malée. Nyang malée na teupeue, neupuwoe neupaksakan keuheundak ata gob neucue neupuwoe rumoh nyoe. Lôn hana bangga cut bang. Neupuwoe makanan mewah, tapi harta orang lain, saya tidak mau. Nyan inong meutuah. Nyan meunan ureueng inong Teungku meutuah. Sang-sang ditrom droeneuh lé inong bak tapak nyang neucom. Bèk neutrön rumoh nyan. Meunan seubaliknya. Keuneuk kira ureueng inong seutia watèe tanyoe teuga, sehat, leupeng. Nyan bang peunoh abang. Bang. Kanoe bang. Nah, em tao pih. Ah, bapak dong lom pugon teuk bang. Tapi Khadijah, ata contoh keudéh. Nabi neuduek tahe. Tahe keudroe. Geujak Khadijah, "Ya Rasulullah, peue sakét?" "Hana." "Pakon cit ya Rasulullah?" "Lagèe hana seumangat meunan ya Rasulullah." "Pakon lé? Peue na masalah neupeugah bak lôn." "Lôn peurumoh droe Rasulullah." "Malée lôn Khadijah." "Pakon malée?" "Le that beh péng droeneuh dalam peujuangan." "Hai Muhammad meutuah, droeneuh lakoe lôn, lôn peurumoh droeneuh, harta lôn ata droeneuh, harta droeneuh ata lôn, harta droeneuh harta lôn milik kita bersama. Meunyoe untuk peujuangan agama Allah, hai Muhammad meutuah lakoe lôn, jangankan harta, nyawöng nyoe rela lôn keureubeuen." Nyan peurumoh. Inan contoh. Meunan sidroe ibu meutuah. Duduek cut bang tahe. Lagèe jiôh that pandangan meunan. Sang bukét nyan teumbôh. Plong meunan bukét. Jak ureueng inong. Pakon bang tahe that? Meunoe dek kan. Tanyoe jaréng geupeugah ureueng nyan ka icok lé kareueng lom. Man, keuneuk meuceukat-ceukat bak gata, keu na méuh lôn bloe ureueng nyan 20 manyam, nyo, nyo. Keuneuk lakèe pinjam 10 manyam, sang han teusuet-suet, han teubiet su. Pakon? Malée usah. Hai. Malée neuh, soe lôn, eu teuh lôn lé, soe lôn. Peue gob? Pakon ureueng jih watèe gohlom haleue dua teuh hana malée ngon lôn. Siningat. Na teuingat dua teuh ajeub es campur di Peunayong. Padahai tanyoe gohlom haleue. Duek likot honda nyoe mak bak keuieng lom. Pakon ureueng nyoe teuh ka haleue ka malée ngon lôn? Nyan inong meutuah. Lôn malée, meunyoe droen malée lakèe sabab méuh nyoe kon ata lôn, ata droen bloe, lôn malée. Untuk neupeugah jaréng laén kan? Mandum jeuet neujak. Lôn kuturi lakoe aku kon tukang judi. Ndak ada masalah. Nyan peurumoh. Tapi ladôm inong, barô tameuceukat sang-sang ka teubiet ôh. Bantoe watèe nyoe jeuet keu peue kudeungoe bot ka peucah. Kudeungoe pukat-pukat ka habéh nyan. Basoe deungoe, na ureueng peugah bèk na som-som bak lôn. Memang nyoe lagèe nyan. Mana reuncana cok méuh jih? Man basoe jeuet kulakèe, kulakèe bak keuchik. Atawa kulakèe bak inong laén. Bèk macam-macam. Laén na puwoe rumoh. Nyan meunyoe meunan ureueng inong teungku nyan payah tinjau keumbali teuh. Nyang jeuet geupeugah meunoe nunggu mita ngon nyang seuti. Ingat-ingat, wahai rakan, pilih taulan nyang seutia. Di donya jeuet keu hiasan, bak Tuhan jimubahgia. Bèk taharab jeuet keu rakan nyang jak sajan watèe kaya, teutapi nyang jeuet keu rakan nyang jak sajan watèe papa. Nyan nyang nyoe peurumoh. Ka sakét meu'èh-èh di lam teuka éh, niréng teuh idup. Hana jai teuh. Kiban Khadijah geupeupangkai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan beujeuet tauladan ibu-ibu meutuwah dan ayah nyang berbahagia. Peureulée ureuëng inong droeneuh, meunyoe droeneuh sopan di rumoh, maka kami akan segan. Ureuëng agam supaya dihargai droeneuh lé ureuëng inong, maka pandai-pandailah menghargai istri anda. Nyang meunan. Bék taharab hormat dari ureuëng inong meunyoe tanyoe gasa lam rumoh tangga. Nyoe saling mengisi di antara tanyoe. Ureuëng tanyoe agam bék otoriter, bék meudiktator lam rumoh tangga. Nyang meunan. Ureuëng syiek meutuwah ayah berbahagia. Sifeuet ghadab tagantung ngon sifeuet halim. Nyang keudua, takabur tagantung deungon tawadhu. Anjir takabur. Ureuëng takabur hana meukalon lé Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng takabur, ureuëng nyoe ureuëng nyang han teurimong peundapat gob. Nyan, al-kibru batarul haqq wa ghamtun nas. Takabur itu adalah menolak kebenaran dan menghina manusia. Nyan, nyang ipeugah lé gob ka beutôi, teutap hana beutôi meunurot tanyoe. Tapeuhina lom gob. Ka beutôi teungku ipeugah lé gob, tapi ilôn meunyoe aba jih kan, nyan aba jih. Ha. Dua kali dua ka peuet. Ha. Teutap hana patéh. Nyan ureuëng takabur. Mam padum jih kah ka patéh? Ka, pokok jih bék jipeugah. Hai dua kali dua tambah dua cit peuet, tapi meunyoe jipeugah hana patéh. Nyoe nyan ku. Padahai ka meunan jih, "Unzur ila ma qala, wala tanzur ila man qala." Tadeungoe peue nyang ipeugah, bék tapeuriksa hana meucéh soe peugah. Nyang penting benar tidak? Nyang meunan. Ipeugah lé sesuatu nyang beutôi lé ngon musoh geutanyoe, nyang hana paih geutanyoe. Tapi itu benar. Dengar baik-baik. Ipeugah lé rakan geutanyoe, tapi salah, ya salah. Nyang meunan jih. Maka yue gantoe takabur nyoe ngon sifeuet tawadhu, rendah diri. Meunyoe rendah geutanyoe, geupeumanyang lé Allah. Tapi meunyoe tapeumanyang-manyang droe, nyan geupeumanyang watée rhot. Nyan salah-salah. Ha, ka. Dua boh teuk kan. Ha. Nyang keulhée, bakhilun tagantoe ngon sakhiyun. Peue arti bakhilun? Bakhilun artinya kriet. Meunyoe bakhil lam basa Aceh, nyan kheun bangsat. Tapi bakhilun menurut Arab itu kikir. Ya, tagantoe ngon sifeuet sakhiyun. Pakon geuyue gantoe? Hana tamong syeuruga, Teungku, ureuëng nyang kriet. Al-bakhilu la yadkhulul jannah walau kana zahidan. Ureuëng kriet han tamong lam syeuruga meskipun ureuëng zahid. Bék kriet that. Geuyue gantoe ngon sifeuet dermawan. Nabi suka memberi, bukan boros. Nabi hemat, bukan kikir. As-sakhiyu qaribun minallah, nyan alasan. Orang dermawan dekat dengan Allah. Qaribu minan nas, dekat dengan manusia. Qaribu minal jannah, toe ngon syeuruga. Wal bakhilu ba'idu minallah. Ureuëng bakhil, ureuëng kriet jiôh ngon Allah. Ba'idu minan nas, jiôh ngon manusia. Qaribu minan nar, toe ngon apui neuraka. Maka geuyue gantoe. Terakhir. Yang terakhir, hubbud dunia berlebihan. Geuyue gantoe ngon sifeuet zahid. Pakon geuyue gantoe? Apabila tanyoe teungku ka brat keu donya, nyan hit akhirat. Jeuet neutimang. Maka sidroe ureuëng nyang bijak, ureuëng arif, dalam bekerja selalu geutimang, ya. Nyoe meunyoe nyoe lôn keureuja, soe le laba, peue keu akhirat, peue rugoe, peue laba. Meunyoe laba keu akhirat, donya na laba, akhirat pih na laba. Lanjut. Meunyoe keu donya laba, akhirat rugoe, geuheuntikan ureuëng arif lagée nyan. Tapi meunyoe na laba donya akhirat, geulanjutkan. Bahkan laba akhirat hana donya, teutap geulanjutkan, nyang geustop meunyoe rugoe akhirat. Nyang keupeue Usman le péng tapi tamong neuraka, meunan muphom jih. Maka gantoe zahid beuna bak geutanyoe teungku. Bék hubbud dunia berlebih-lebihan. Bila geutanyoe taniet, taniet lé geutanyoe keu akhirat, maka geubi donya lé Allah. Meunyoe taniet keu donya, donya tok geubi. Ha, nangko, kan? Maka sidroe ureuëng geulakée sabe lé seumayang, "Ya Allah, neubi istana nyang gét keu lôn di akhirat. Ya Allah, neubi, ya Allah, kendaraan mewah keu lôn di akhirat. Ya Allah, neubi lôn lam kubu, kubu meuluwa, kubu beupeungeuh, ya Allah. Akhirat teubiet tameulakée. Nyan, insya Allah, geubi dua sekaligus, akhirat dan dunia. Tapi meunyoe tameulakée sabe-sabe keu dunia, nyan dunia tok geubi. Akhirat, wa ma lahu fil akhirati min nasib. Akhirat hana geubi sapeue-sapeue pih. Meunyoe meunan gét tamita akhirat, gét talakée keu akhirat, geubi dunia-dunia. Tapi meunyoe tamita dan talakée keu dunia, tok dunia geubi, han geubi akhirat. Ureuëng syik meutuwah ayah yang berbahagia, "Man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsihi." Sibarang kasoe jimeuhajat that keupada pahala akhirat, kamoe tamah-tamah keuntungan akhirat keu ureuëng nyan. "Wa man kana yuridu harsad dunya," sibarang kasoe jimeuhajat that cit keupada keuntungan dunia, "nu'tihi minha," akan kami datangkan dunia itu kepadanya. "Wa ma lahu fil akhirati min nasib." Ureuëng nyang seutôt-seutôt dunia, akhirat hana geubi sapeue lé Allah Subhanahu wa Taala. Makanya, bék brat that hadirin berbahagia keu akhirat. Sabab kan akhirat, bék brat that keu dunia, karena dunia nyoe fana, tapi beubrat keu akhirat, karena jih al-hayatul baqiyah. Kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, geuyue meudoa sabe, geuyue lakée beubeureukat umu. Ya Allah, neubi keu lôn beureukat umu nyang ka itamong panyang dalam. Ka itamong panyang umu. Makna panyang umu beureukat. Ureuëng nyang panyang umu tapi hana beureukat, nyan ureuëng paneuk umu. Meunyoe meunan Rasulullah panyang that umu. Pakon? Karena beureukat that umu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe meunan hadirin berbahagia, meunyoe talakée bak Allah, "Ya Allah, neubi keu lôn hasanah fid dunya." Makna hasanah fid dunya adalah petunjuk. Ha, kebahagiaan dan sebagainya menurut nyan penafsiran ulama-ulama. Meunyoe meunan ureuëng nyang paleng bahagia udeb lam donya nakeuh Rasulullah. Peue sabab meunan? Sebab makna hasanah fid dunya adalah hidayah Allah, petunjuk Allah. Rasulullah lah ureuëng nyang paleng paih, paleng sempurna mendapatkan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keuh keutauladan geutanyoe, ureuëng syik nyang berbahagia. Sebagai terakhir geupeuingat lé Allah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, akhirat itu lebih baik, lebih utama bagimu." Nyan keuh peudoman udeb geutanyoe. Nabi geupeuingat lé Allah Subhanahu wa Taala. Makanya Nabi watée geusarankan lé sahabat, "Ya Rasulullah, neulakée bak Allah, neulakée raseuki, neulakée beulanja, neulakée hareuta keu droeneuh, keupeue geutanyong lé Nabi?" "Bék lagée nyoe, ya Rasulullah. Teumpat éh pih meunoe." Sahabat geumau kalon teumpat éh Nabi nunggu. Peuleupah kurma geucang-cang. Peuleupah kurma nyang geucang-cang. Nyan keuh kaso. Geuéh Nabi. Watée beudôh éh, meunyoe peuleupah kurma, lagée tanyoe éh trieng-trieng dicang, ka meuri bak badan pastilah, kan? Tapi Nabi deungon tersenyum peugah bak sahabat, "Terima kasih bahwa droeneuh na perhatian keu ulôn. Tapi lôn peugah bak geutanyoe, bék neusarankan lôn untuk lôn gantoe akhirat lôn ngon donya lôn. Bék neusarankan lôn meunan. Ka jeuet nyoe donya bagi lôn." Kareuna Nabi geupeurunoe lé Allah, "Wal akhiratu khairul laka minal ula." Nyan keuh geutanyoe teungku, watée tadeungoe ceurita udeb Rasulullah, nyoe keuh nyoe beujeuet keu peudoman. Peudoman udeb. Ubé-bé ék kareuna tanyoe umat hana peubrat peusaban lagée Nabi, hana mungken. Tapi ubé-bé ék tapeubuet. Nyang tausaha tieb-tieb uroe, kiban cara, teutap uroe nyoe beuna takumpolkan keu akhirat. Uroe nyoe keu donya ka lheueh tapuwoe keu aneuk peurumoh, keu akhirat peue teuma na ka. Na beureh ibadat uroe nyoe? Bék lé taéh malam. Seumayang qada tabeureutoh na tapeubuet kah? Makanya nyang geupeugah lé ulama, nyang hareuem taduek-duek malam bak teumpat hana faedah. Bila geutanyoe seumayang-seumayang dum hana tabayeue ata Allah, utang qada salat. Nyang utang seumayang. Tamulai seumayang bak umu 30. Balek bak 15 rata-rata. Berarti 15 thon tinggai seumayang meuturot-turot. Lé peue beungéh di that keu Tuhan, ho. 15 thon tiga meuleubak takeubah na. Na kan? Watée ka tamulai seumayang, nyan payah qada seumayang. Payah qada seumayang. Sabe-sabe qada laju. Maté lam qada seumayang. Nyoe laén. Nyan kheun tobat. Kiban kheun nyan tobat? Pakon taqada bunoe? Meunyeusal tanyoe tinggai seumayang meureusakeue. Meunyeusal tobat. Karena boleh Nabi, "At-taubatu an-nadmu." Tobat itu adalah penyesalan. Atau dalam matan laén geupeugah, "An-nadam taubatun." Penyesalan itu adalah taubat. Nyan meunan. Tanda menyesal, buktikan. Qadha seumayang. Ipakat lagak peue bang, tamén teuka roh kau. Bèk, takot geucekak singoh sideh. Bah qadha seumayang nyan. Ilôn le that tinggai seumayang. Ka mungken hana tom tinggai seumayang. Bah qadha-qadha seumayang keudroe ku. Maka ilôn na pernah lôn teumé aneuk muda, Pak, dalam perjalanan jak-jak lôn. Kalon aneuk muda nyan sabe jih. Le that seumayang ulôn, kalon perhatikan. Jadi insya, kai tamah lom peurakaat. Lheueh maghrib lôn kalon, jan-jan ka maghrib lom, ka lhèe rakaat. Bunoe maghrib lhèe rakaat, nyoe lhèe rakaat lom goi jih. Peue nam rakaat seumayang maghrib jih? Meupisah-pisah. Lôn yakin qadha, tapi lôn teutap lôn tanyong. "Assalamualaikum, Dek." "Waalaikumsalam, Ustaz." "Kayém meurumpok tanyoe inoe?" "Nyo, Ustaz." "Kalon gata sabe lé seumayang maghrib lhèe rakaat, na lom lhèe rakaat teuk. Jan-jan trok 10 rakaat bileueng." "Lôn ban lôn ibadat mantong, Ustaz. Ilôn 3 thon tinggai seumayang. Pakon? Hom lôn hana deuh sapeue sang-sang cit, hana meunarék keu ibadat watèe nyan." Sira klik cerita. Manggok-anggok lôn, muda mantong. Ingat lôn gèt kah meutuwah ngon lôn. Kiban keuh? Nyan teuta ureueng meunan payah peugah gèt gob ngon tanyoe, bèk tapeugah gèt tanyoe. Nyan beuhati-hati nyan. Meuseu tanyoe tangieng ureueng bakhé, bèk lé tapeugah gèt droe taju. Pakon? Ijih ureueng nyoe bakhé enteuk tobat, tanyoe ureueng nyoe tobat teungoh bakhé bagi. Nyan keuh nyan meuramah tu. Tameudoa beugèt. Ha, ban taeu ureueng tuha, peumulia ureueng tuha. Pakon? Seumpat tuha udép. Teuntèe saja ka le peungalaman, ka le ibadat, ka le taubat, le geuh nyan amal ngon tanyoe. Muliakan mereka. Di ureueng tuha geungieng aneuk muda, peue kheun? Meutuwah keu aneuk, walaupun latih. Pakon? Mantong muda, dan keudi dosa, gohlom le desya. Gieng pike keudroe, ilôn 60 ka, na dosa meu-55. Atau na dosa meu-35. Selalu saja kita baik sangka terhadap orang lain. Watèe taeu gob, tetap dia mempunyai positive thinking, pemikiran kita yang positif terhadap orang lain. Jangan pernah kita menduga-duga bahwa dia tidak baik, dia tidak baik, dan dia tidak baik. Seolah-olah taklaim droe tu yang paling gèt. Itu tidak boleh dalam agama. Tetap kita beugèt zan kepada orang lain supaya penyakit batin beureulee beugadôh tagantoe dengan maksiat batin tagantoe dengan taubat batin. Nyang meunan supaya tanyoe gèt. Ureueng chik bak meutuwah ayah yang berbahagia, geupeugah lom lé Allah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, akhirat itu lebih baik dan kekal." Makanya ureueng chik meutuwah ayah yang berbahagia, meunyoe meunan, sama-sama tanyoe tausaha dan tameudoa tameulakèe bak Allah. Akhé udép tanyoe beujroh geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Sabe-sabe tameudoa, "Ya Allah, neubi keu lôn seulamat iman." Nyoe nyang bèk tuwoe sagai-sagai, meudoa seulamat iman. Pat mantong meurumpok ngon teumat jaroe, neumeudoa keu lôn seulamat iman. Nyan mantong. Cuba neubayangkan, na ureueng kheun keu geutanyoe siuroe 100 droe. 10 thon ka ureueng kheun meunan. Doa lôn seulamat iman, buah. Doa keu lôn seulamat iman. Tiep-tiep uroe meudoa meunan, tiep-tiep uroe meudoa keu gob. Lôn tuan kira insya Allah. Doa demi doa, Allah pasti mendengar. Saboh saat na doa ureueng nyang baca atau teumpat atau watèe nyang mustajab doa bak watèe nyan, insya Allah geukabulkan lé Allah. Maka geutanyoe Allah dengan seulamat iman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.